Ɛ malɛ, malɛ. Yɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti ciɛ nɛn kä lany tɔ. Duɔr jal yɛ mol mol thilɛ mi thiek. Malɛ. Tëë di cia thiaŋ a mal, malɛ, malɛ. Malɛ mi gɔaa. An nyi mandun buk rik. Tëë dun mi tɔt go̱o̱rä bä ben kuɛn kä media guɔmɛ. Malɛ. Ŋun yɛn a thin mal yɛn a lɔŋ. Naŋ yio̱dä. Di media. An mal puɔ̱nydun. Cä thil mi dhiek jalɛ jɛ kɛ puɔ̱nydä. Bia päl kä ya. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ. Ya, malɛ mi di̱i̱t, mal mi gɔaa, malɛ. Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär. Mani ci lɔcdä tɛth. Mal Kuɔth ɛ kɛɛl wä kɛ kɔn. Malɛ mi gɔaa. Thilɛ mi dhiek. Ciɛ gɔaa ani ɣän mi la cuɔp kɛ naŋ lɛr kɛ ɣän go̱o̱rä music kɛ te ci music cɛ lat. Bia päl kä bä cä rɔ pay ciɛ kä kitchen. Cä la nhɔk ni kɛ nyuɔr thil la duel wa guɛcä kɛ dak. Bɛ nyuɔr kä kitchen la guɔmɛ. Malɛ. Cä wee go̱rä kɛ mi dhik thilɛ mi dhik ji̱ kɔ. Yeah. Ŋän wa kä Facebook bä thilɛ ti lorɔdiɛn ti jikä. Ti di rɔɔdä wä gör mi dhik thin. Thilɛ mi dhik mi la̱tä. Yep. Yeah. Ɛn malɛ, malɛ, malɛ gaa jiök. Malɛ nuɔrɛ diaal tin ruacɛ kɛ thokdiɛn. Ti liŋä kɛ thok mɛ ruac kɛ ŋum. Ɛn cɛ yɛ lar mal kɛ thaak mɛ. Ɣän tëëkɛ mi göörä bä lat kɛ ji̱ Nathɛr. La gaat in cɔal i̱ gaat Kuany Luɔl Thua̱a̱n. Kɛn göörä wee bä ruac kɛ kä tɛ. Malɛ, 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 Ana, malɛ. Malɛ, malɛ. Malɛ yɛn diaal yɛn nɛy ti guɛcä ti. Malɛ. Cä yɛ lar malɛ yɛn nɛy ti 14 tɔ̱. Ɛn malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ. Kɛ nööp kɔn ti la kɔn ka yuɔrɛ jiam ti tëë nööp däm bä lɛ ben yuɔrɛ jiam. Mi göörä wee bä lat gaat in cɔal i̱ gaat Nathɛr. Ruacdä min tɔɔt in göörä wee dee lat. Ruacɛ kɛ wut in cɔal i̱ Ka̱ŋ Wakan Dɛŋ. Dɔ̱ŋ bɛ cop kä jɛ kɛ gua̱thkiɛn in tekɛ thi̱n tekɛ kɛ network ɛ jɛn in kua nyinkiɛn ti lät kɛn kɛ kua kɛ lɛ guic kɛ jɛ. Kɛnɛ wut in dan cɔal i̱ Dɔra Tuɔc bä. Bä lɛ ka̱n bä nyɔk muɔc kɛ riet mi dɔ̱ŋ mi bä latdɛ. Kɛ gaat Cieny Lieth tin kɔ̱kiɛn. Go̱o̱rä ni ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ti den a rɔ̱diɛn rɔ many kɛ kɛ. Mi ci raan kɛ pa̱r wi̱c. Go̱o̱rä jɛ dee raan thiec kɛ. Gan ma kan a dɔ̱ŋ biɛ nɛn, ɛn ciek yɔl i̱ buk rik kä cɔal i̱ Nyikieth Yɔk Dhɛŋ. Kä Cieŋ Kuek. Mëë da̱a̱n la kɔn ruac kɔn ji̱. Kä gat pa dhal i̱ tuut. Mëë ŋuɔ̱n nɛy lät kä Nathɛr. Kä nɛy ni loc kä payam ni mëë thilɛ nɛy kuäär wi̱c in gua̱a̱mɛ. La kɔn ruac kɔn ji̱. Kä gat pa dhal i̱ tuut. Kony cieŋ mi canɛ ku jek banɛ däk bä bi ram mi duuni mi nhɔk ɛ bɛ lat, bɛ lat. Ɣän cä kulɛ confused. Ɣän cä confused kä cien bi confused ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Mɛ la problem ɛ nööŋ kä la nyiran ɛ yär. Tëëkɛ three thing ti go̱o̱r tëëkɛ. Ti dee tekɛ raan. Rɛy tɛkɛ dɛ mi ti thin. But tëëkɛ mi a la Nuɔri a confuse ni. A la ji̱n mi ji̱ ram mi bit bit mi la laat la ka ni a thin. La Nuɔri ji̱ a cɔɔl i̱ ji̱n wut pa̱ny. But kuec kɛ min te rɛy tɛkɛ du kɛɛliw. Tëëkɛ ram mi la cial kɛ kuäär ŋak ɛmɔ gɔaa kuäär ɛlɔ̱ŋ. Kuäär mi tëëkɛ tha̱a̱ŋ ŋuan ti te jɔɔr rɛy tɛkɛ du ci lapɛ kuäär mi gɔaa. Täämɛ mɛ ruac ɛmɛ ala nyin kä ti bä ti ri ti bä lat ti. Bäkɛ lat yɛ yɛn gaat la gaat Nathɛr. Ɛn nyɛ Nathɛr mi ca dap kä Nathɛr. Kä te kä Nathɛr man täämɛ. Ta̱a̱ kɛ riet. Mi tëëkɛ mi dee wec. Kiɛ mi tëëkɛ mi dee dhɔran jagua. Dee go̱o̱r bä ruac thi̱n. Ɛn ruacdɛ nɛmɛ cäŋ nɛmɛ cia tɔ̱ɔ̱cä. Ɛn ciɛn dee liɛmɔ iyɔ. Ko ɛn cä wä lät ni kɛ thaak dhiec kɛ run waŋ. Mi cä wä liɛpɔ iyɔ. Dɔ̱ŋ dee niɛn ciɛn wä lät run. A dee yɔ lip a dee ruac. A cia ker. But iyɔ bi niɛn bɛ wä tiam ŋä ko niɛn tämɛ la dian niɛn. Bä go̱r bä ŋal tɔ̱ɔ̱c. But video dä bä ba̱ny rɛ jam. Bä ba̱ny rɛ jam. Kɛ yɛn gaat Nathɛr diaal thilɛ gua̱a̱ ciɛn bä ta̱c jɔ̱ɔ̱n tämɛ. Ni bä ruac kɛ ji̱kɛ. Ba ruac dä mi nhiam wi̱i̱ kä ji̱ ji̱n ka̱ŋ mɔ ka̱n. Jɛn ji̱ ram mi bi ruacdä mi nhiam bɛ wä kä ji̱ kɛ ɣöö cä video du mi ruac ithin cä nɛn. Mɛn dee lar i̱ brother mɛ la gɔaa kɛ wut. Ɛ wut mi ŋäc ruac mi ca wi̱cda ciɛny kɛ. Ruac ɛ number one wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A la ruac ɛn luäŋi mɛn di ruac kɛ raan ɛ ci raan i̱ dee nöŋ mi jiääk ɛ number one. Cieŋɛ ni ɛmɛ gɔ̱r yi tetdu cɛ yi luäk la jɛ a wëë luäk ɛ ci rɔ kɔn luäk kɛ thokdu nɛmɛ. Kɛ ɣöö mi tëë mi ri̱i̱ŋ kä ji̱. Ci rɔ dee luäk kɛ pɛn. Di rɔ luäk kɛ thokdu kɛnɛ ɣöö nyieenyi kɛ ram mɔ. Kɛn two thing ti la kɔn bo̱th rɛy tɛkä ko̱r kɛnɛ ruac. Bi tin dee kulɛ gɔ̱r bikɛ kulɛ wä jiäk ni walɛ. Ɛ jɛn in te ni kä liŋ li̱th mi ci wä duɔl gɔ̱r ɔ ti kä school. Ɛ mi ci gɔ̱r bɛ yi jiök latdɛ. Bi ɛ describe. Kɛ ɣöö liŋ li̱th a yɛ kä mɛ pay por mi bo̱r. Bɛ la̱r ji̱ ciöt kä ɣöö nɛnɛ mɛn di lɛl. Kiɛ ja̱cä kɛ wi̱du mɛ gɔaa kɛ ji̱ mɔ di lat. Mi ciɛ wä gɔ̱r bɛ yi jiök kuɛ describe. La niɛŋɔ. A la ruac mɛ ɛ very important kä human. Mi ciɛ luɔ̱ŋ la jɛ nɔŋ ɛ te barbar ɛ cäŋ i̱ ko̱r. Ko̱r number one ɛ ruac ɛ jɛn ɛ kual ɛ yuɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ thil raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi kɛ thuɔɔk ɛn tin la kɔn ka lat. Ɛn ɣöö kɔn cak ni riet kä raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A la ruac ɛ jɛn teek ji̱ mɔ rɛy tääkädu. Bi tin diaal bikɛ kulɛ wä la̱th kɔɔrɛ. Ko̱o̱m mi ci tuɔɔk ni jɛ bi duɔl lat kɛ ruac. La ja lat i̱ ruac mi cɛ gua̱c bɛ wä guut ko̱o̱r kä rɛw ti nhiam. Rɛy tääkädu. Kä ci kɔn tɛɛr i̱ yɛ kɛ ko̱r bɛ wä thuɔɔk kɛ ruac. Ɣän dee thiec ni ji̱ ɛ ɣöö nɛnɛ min ci yɛ mat yɛn ɛ dɔɔra tuɔɔc. Mi bä ben däk ni dhɔran ni yɛn gua̱a̱ naŋ a dhɔran thi̱n ci kɔn a ŋäc. Ko kɛn gat i̱ tin kɔn tin te kä Addis Ababa. Cikɛ nɛ Riɛk Macar. Kɛ guecdä ciɛn te kä ɣa̱c ɣöö but kɛ guecdä. Cikɛ nɛ Riek Machar. Kɛ executive diɛn i̱ jäl kɛ kɛ. Ala decision diɛn i̱ ci kɛn ɛ make. Mɛn bä kɛn ɛ ben go̱o̱r ba dhɔran däk kɛ jɛ. Ciɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö di rɔɔdu mathin, brother. Kɛ ji̱ ruac ji̱ piny i̱ ca i̱ wuc ɛ Gatluak Lɛw kɔn i̱ ni kɔŋ thiec ni Gatluak Lɛw. A jɛn i̱ kuäc ɛmɛn ci nɛy guäc kɔn ɛ ka̱ŋ ma ka̱n. Kɛ ji̱n mëë jiɛni ɛ bi wä com ni kä larɛ kɛ na mëë kua rɔɔdiɛn kɔm kɔn ŋäcni i̱ gua̱n ti thi̱n. Ɛ watɛ ka̱ŋ ma ka̱n mi te rɛy lɔɔkä. Kä ti̱n kä larɛ. Yieen i̱ nɛɛkɛ ɣöö nɛnɛ ci ko̱r cɛ di̱t. Lɛl jiɛn ji̱n wi̱i̱ lɔ̱ɔ̱ŋ. Deri luny kä Mandɛɛŋ. Kä ji̱n ɛŋu ci kulɛ wa, ci kulɛ wa riɛk ɔ ma curi wä jiɛn kä larɛ. Ci rɔ ben piɛm kä wan thɔɔ. La wa thiec kɛ ji̱ mi na jiök bä wä kä Mandɛɛŋ run bä wä kä Mandɛɛŋ muɔlɔ. Kä nɛy ti la yɛn ruac kɛ ɣöö ŋän cä ruacdu päl cieŋ ëë ci nɛn yi ben nyuur kä media. Yɛ ji̱ raan ɣa̱c ɣöö mi ken i̱ car ji̱n puɔc kɛ ji̱ kɛ tet kɛ tɔɔkɛ. Kɛ ɣöö ɣän ci ŋa̱c ɛ gɔaa ni mëëdan. Ɛ tɛr kɛ ko̱ dhɔran. Ko̱ la kɔn ruac kɔn ji̱. Ɛn mi cä thok dee gua̱a̱l kɛ raan wi̱i̱ raan la ɛ kuɛn yɛ bok la lar kɛ man kɔaŋ rɛth. La raan jiök ɛ ŋak yɛ wi̱i̱du kuɛn yɛ bok. Ɣän cä ŋa̱c brother i̱ ɣöö ji̱n thil i̱ decision. Decision du la ɛ miɛk kɛ gɔl ɛ ŋäc ji̱n i̱ ko̱r. Ala two thing a ti la ji̱ a luäk ji̱ raar i̱ tekädu. Mi nhiam a ruac. Mi rɛwdɛ a ko̱r. Mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ puut. Ɛ päl ɛ la wee kɛn tin ci lat. Bikɛ päl mɛn ala ji̱n ala ji̱n. Ala guic ni rɔɔdu ji̱n kɛ rɔɔdu. Cu jäl kɛ wi̱c raardiɛn. Riet kä ti ri̱i̱m a latdä kɛ mɛ cuɔ̱ŋä jɔɔdiɛn a mi wä raan wä ben ruun. I̱ bee kɛ bä loc locä kä kɛ gak locä kä kɛ ruac. Bä cuɔ̱ŋ jɔɔdiɛn. Cieŋ kɛ lat i̱ ba kä wä lat raardiɛn. Kä kɛ rɛy tɛɛkä dee cä dual kɛ raan. Cä ta̱a̱ kä between two people. Ko̱n la guɛcä gua̱n dui̱rä bä jiö ti duer ɛ cäŋ ɛ jɛn maar inyɛ tɔŋ. Dee lar ɛ ti kɛ duer ɛ yäŋ bɛ nɛy däk. Ɣän cien bi ruac kɛ ruac nɛɛni te ruac dääri nɛɛnɛ läŋ kɛ na ɣac ɣac ɣac. Ɛ gan maar ji̱n ŋak ɛ gan maar ji̱n ŋak. No. Thilɛ gan maar ji̱n ŋak. Gua̱n cuŋä kɛnɛ gua̱n dui̱rä ba kä guic. Ruacdä nɛ mɛ beŋä mɛ ji̱n ka̱ŋ makan. Ala ŋa̱t i̱ ala mëë gɔaa yɛ ci la̱t. Ram a moc ji̱ decision i̱ bia wä jal yɛn a do̱ra tuɔɔc mi jɛn do̱ra tuɔɔc. Cɛ credit du cɛ yuɔr kä tuac. Mëë ci la̱t dhɔran kä kuany luɔth. Cɛ yuɔr kä tuac i̱di kɛ ɣöö yɛn ŋa̱a̱n a thɛ tomorrow wä yɛn nyieny. Ala credit du mëë gɔaa yɛ ci la̱t wi̱c ya̱r a diw yɛn a dämuɔr a tɔ̱r mak nɛ tɔ̱r ŋa̱t. Bɛ jiɛk. Kɛ video di nɔmɔ mi bi ɛ liŋ ɛn ciek yal inyɛ kiɛɛr i̱ la kɔn ruac. Kɔn ji̱ kɛ gat kui̱ ruac kɛ wäl muɔ̱ɔ̱r la nɛ yiɛ a lip rɛy duɔlɔ ni mëë kɛn ma ro̱o̱m. Mëë kɛn ni jiɛ. Mi keni kɛɛl ŋa̱c ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ji̱ raan mi ci rɔɔdu ŋa̱r ŋa̱r a ci jiääk. La ja go̱o̱ri ram mi gua̱a̱ ni jɛn. Biɛ wä no̱o̱ŋ biɛ bandar i̱ tua̱a̱k kɛ rɔ kɛɛl. Kä biɛ go̱o̱r in credit mi gua̱a̱ndan in ci jɔɔc kɛ jɛ. Ɛn ɣöö biɛ moc mi biɛ ŋa̱r ŋa̱r a bɛ thil. Liŋä gɔaa kɛ ji̱th mi thuɔ̱k thuɔ̱k, brother. Ma ruacɛ ji̱ ma ciɛ ɣöö la̱ny ji̱ ŋäc ŋuaŋni. But Mi ti mi däk dhɔran. Dee la̱r i̱ jɔc. Kɛ ɣöö yɛn cia rɔ̱dun cuŋ pan kä jɛ ɣa̱c ɣöö bi̱i̱ ba. Lip yɛn a kɛ mäc. Ɛn ɣöö bia mac bia duäc kɛ ɣöö mac cia duäc ɛ ruɛt. Ka̱ŋ ma kanɛ. Yɛn ɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Dɔra Tuɔɔc. Cia mac duäc ɛ ruɛt. Kä ɛn buɔt. Ɛ cia duac mac. Mi thil i̱ ɣöö dhɔran dan i̱ tëëk kɛ Kuoth. Ɛn täämɛ thil mi dee lat mac dee luuk ni jɛn dhɔran. Kɔn ɛn bo̱o̱th dee duäc yɛn ɛ mac. Ɛ bo̱o̱th mi tek naath thi̱n män män i̱ gaat. Ti dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ te ciek ciɛ läŋ thi̱n. Te ciek lɔɔkä thi̱n. Ɛ cieŋ gua̱nädan ɛ kɔŋ kua̱ päl. Kɛ ɣöö mac bä yɛn ɛ bän duäc ni kui̱c ɛmɛ. Te män kɔn diaal män thuk duël yi kɔn kɔn cieny liɛth kɔn tekɛ thi̱n. Kɔ kɔn ga kɔn nɛy tin cual i̱ gaat duany. Duŋ mi ken Kuoth ɛ rialikä. Ɛ cia ciek bär yɛn ɛ Dɔra Tuɔɔc rɛy bo̱o̱t ɛ mëëdan. I don't think cäŋ ɛ jɛn ɣa̱c ɣöödun i̱ kiit yɛn ɛ cɛ dee la̱t. Ka̱ŋ ma kanɛ. Mɛn bi kɛ dudu mi very important mi ci lar i̱ nuɔ̱ɔ̱rä kä ci lar i̱ dhɔaran kä Nathɛr. Mɛn bi ben ja̱ cuɔt kɛ jɛ rɛy tuaak ɛ Dɔra Tuɔɔc. Kɛnɛ wut yɔl dee bum kɛ gat i̱ ku to̱ŋ kɔŋ tɔ̱tɔ̱ kɔɔr ti la gat i̱ dhɔara gat i̱ gual dhol. Ɛŋu? Ji̱n thil i̱ two thought ala wut. Mëëdan ya i̱ kɔn puc i̱ bɛ raar i̱ bi rɔɔd bɛ lar yɛ ŋa̱ran ɣa̱c ɣöö. Kä ji̱ raan White Army. Jɛn gua̱a̱k yɛ tuɔɔk nyin dhɔaran kɛ nuɛ̈ɛ̈n thi̱n kä jɛn gua̱a̱k yɛ tuɔɔk nɛy rɔ̱ kɛ ti jɔk thi̱n. Kɔn ji̱. Ala ɣöö. Cua ji̱ wä jiäkni kä ŋa̱t i̱ mëë ci wä yɔt kä. Ci ji̱ wä jiäk ɛ nɛ bi kulɛ wä kä larä. Cu riɛ jiök jiäk network ba ruac i̱ yɔɔ ci jiök go̱o̱rɛ jɛ dee raan lath ruacdan tëëk ti dee thiec kɛ jɛ ciɛ jiök thilɛ riɛk ciɛ ram mi thiec jɛ ciɛ lɔk. Kɛ ɣän go̱o̱rɛ ɣöö dee ji̱ wä thiec i̱ mëë ci ji̱ bɛ naŋ kä ɣa̱c ɣöö. Kä ji̱ raan White Army. Mi jɛn ta̱a̱ ruɔth ruɔth ɛmɛ ma ca dee kumä kɛnɛ ji̱ wäcä. Ca kɛ ŋäc go̱o̱rɛ jɛ dee yɛ lat ɛnɛ. Mi kui̱ci ni jɛ. Kɔn i̱ ti te kä North America thilɛ jɛ leth te ni dee raan i̱ luäk kɛ ɣa̱c diɛm mi gɔaa. Ɛ bi raan i̱ jiök i̱ ji̱n ɛ nɛmɛ bɛ jɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛn jial mɛ ruath ruath ëëdan ëë jiɛn i̱ tɔ̱tɔ̱r i̱ tëë ɣa̱c wee wi̱i̱ thi̱n jɛn ci cuɔt kä problem ɔ. Ɛn tämɛ riɛkdun. Yɛn a Dɔra Tuɔɔc cä dak bi nyɔk bɛ cä ni kɛ riɛk cuɔl dɛɛŋ. Ɛ jiök ji̱ pan gak riɛkdun ɛ liac cä dak bi nyɔk. Riɛkdun cɛ dak bi nyɔk ɛn tämɛ. Kä rɛm in gua̱n riɛk ɛmɛ nhiam ɛ ji̱n kɛ ɣöö ji̱n tëëkɛ two thing ti deri car ɛn ɣöö kɔɔr ga̱a̱ni ti ri̱t ti wa̱a̱ thi̱n di ɛŋu bi happen. Ka̱ŋ ma kanɛ ɣän. Let's say ya kɔ ka̱n puɔth da̱a̱m puɔl ka̱ŋ mi ca kɔn joc kɛɛl ɛ ca raan näk. Kä ca kɔn joc kɛɛl. Ɛ kɛ kɔn ji̱ problem ɛ kɛɛl dee yɛn nhɔk ɛ dee kɔn piny. Kɛ ŋäc ji̱ problem ɛ duundan kɛɛl. Buɔ̱ɔ̱r in kɔn ram mi ci bi wä thɔp. Ko let me tell you ma ruac ɛ ji̱n tämɛ gaat dhɔaaran diaal ŋäc jiɛ ɣöö te ni kɛ power ruac kɛ thokda. Ɛn ɣöö gaat dhɔaaran diaal bi nɛy kɛ woc kɔɔr yäŋ gat kɛl yɛ bi cuɔ̱ŋ. Gaat in cɔal i̱ gaat kuany luaal thɔn cikɛ bi cuɔ̱ŋ kɔɔr. Wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ gat luaal lɛwɛ. Ɛ cia riɛk la̱t kɛɛl kä Nathɛr. Ɛ yɛn a ciötkun kä kɔɔt go̱o̱r kɛ yɛ. Ɛ jɛn ɛn kulɛ te ci nyuur gua̱a̱k kɛɛl kɛ jɛ. Cur wä cuŋni rɔɔdu pan kä jɛ thilɛ ram tɛɛr ko̱ri ci kuäär ku pay ben. Bäny gat luaal lɛw cuŋni ni kä Mandɛɛŋ. Wi̱i̱ rɔɔdu pär kɛ mi cuŋ rɔɔdu ni kä gua̱a̱th ti thi̱n ɛ kua̱ kiec kiɛ wi̱ni. Ci wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Yɛn ɛ Dɔra Tuɔɔc. Gat ti ri̱t ti jäl kɛ duun yɛn wa mi kap kɛ yio̱w kä hotel i̱ wi̱i̱ riŋ kɔɔr yɛn. Ni ɛn jɛn mi kulɛ ben kɛn kɛ plan. Ɛn ɣöö ba yi wä ka̱n ɛ kɛn bi wä jal kɛɛl kɛ kɛ. Ciɛ ma bar ji̱n a thɛ diɛɛr rɔɔdiɛn kɛ kɛ tɔ. Ba ji̱ wä juac gua̱th ciɛ juac jieth bi wä pär kɛ ɣöö yi cop näk kɛ Blue House kä Jubɛ. Ŋäc yɛ. Ŋäc yɛ ɣöö dee a pen kä ji̱. Ka̱ŋ ma kanɛ. Ŋäc yɛ ɣöö dee a pen kä ji̱. Kɔn gat i̱ ti̱ri ŋäc mi jäl kɛ kɛ. Kɛn bo̱o̱n i̱ ti̱ri te kun a la bi lööŋ yɛ gat luaal lɛw tɔ̱ kɛ la ka tha̱a̱ny te ko̱o̱t tekɛ connection kɛ ji̱ Jubɛ. Kɔ kɛ ji̱ security. Ji̱n di ji̱ security di kɛ ŋäth. Ci dee ŋäth gat dhɔaarun tëë ku ko̱l ɛ tɛl kɛ kɛ kɛɛl kä kuac lɔɔth thäni jäl kɛ kɛ kɛɛl kɛ ji̱ la ɣöö kɛ la thäp ti duɔ̱ɔ̱r. Ka̱ŋ ci ja̱c ɛn ɛmɔ. Ji̱n ci rɔ thiec. Ɛn ɣöö gua̱a̱ wa̱a̱ thi̱n ëë wa̱a̱ni. Wi̱i̱ rɔɔdu cuŋ rɛy Gaaguaŋ. Riet ëë ca la̱r yɛ ŋa̱t i̱ wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Ciɛ pa̱r wecä. Wut ɛ yɔl i̱ dɔɔlɔrä mëë cuŋ ɛ rɔɔdɛ. Ciɛ pa̱r wec. Ɛn wee wi̱i̱ rɔɔdɛ cuŋ ɛ puɔ̱ny mɛn tɛny tɛny kä nɛy diaal ëë yiëë amaat. Tɛ kɛl kɛɛl tëë kɔn. Thuk duëël Gaaguaŋ kɛnɛ thuk duëël ciɛ yɔl nɛy tëë tɔt tëë ciɛ amat. Guic jɛ dee ilɔ̱ŋ ɛ ga̱ŋ. Ɛ kɛn. Mi ka̱n a la̱r i̱ kɛn nɛy ti la ji̱ dhɔaarun ba la̱r i̱ kɛ ɣöö ɣän. Nhɔakä mëë ci la̱th dhɔran. Ɛn ɣöö dee ben ka̱n i̱ ba wuɔ jɔɔdu ba cuɔrɛ i̱ tua̱k yɛ ma ya cuɔrɛ i̱ tua̱k ɛ do̱ra tuɔɔcɛ kɛnɛ dee bum. Kɛnɛ kiɛn i̱ jäl ɣä kɛɛl. Dee go̱r ba la̱r i̱. Ko̱ ji̱n a ji̱n wurɛ cieŋ. Nɛy ti kɛ ji̱ rɛ̈ɛ̈k. Dee yɛ thiɛŋ ɛ ɣöö ɛ. Nɛy ti ba ŋä naŋ rɛy ŋukä nɛy ti gɛr kɛ ŋä rɛy ko̱o̱t ti. Ɛn wec ɛ wi̱i̱ cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ go̱o̱r wä thi̱n jɛn wec ɛ ca la̱r i̱ dɔɔlɔr ɛ bɛ yɛ käp thi̱n. Ɛ cieŋ te ni nɛ dɔɔlɔr ɛ jäl ɛn ta̱a̱n dee yɛ ŋa̱c di. Gat di kɔn mi̱th kɛ thuk da̱a̱ rɛw ciɛ pi̱en kɛn in jäl kɛɛl ɛ kɛ. Ko̱mi tekɛ kä Addis Ababa di rɔɔdu thiec yɛ ŋu jut thiec kiɛn ɔ. Yio̱kiɛn ji̱ jäkɛn kɛ bäkɛ kä Jubɛ. Kukɛ la tuath di ɣöö di wä kɔakɛ kɛn kɛ ɣöö kua kɔak ni cieŋ kɛɛliw. Kɛ ɣöö di yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö do̱r a tuɔɔc ɛmɛ mɛ jiɛn ɛ duɔ̱c ni bo̱t. Mi te män rɛydɛ i̱ kɛ ɣöö i̱ bo̱t ɣɔɔk dɔɔr col. Di rɔɔd thiec ɛn naŋ ŋäni kɛ ɣöö ka̱ŋ ɛ ji̱n wut mi ci dëël kɛ ɣöö wut mi ci tɛ̈ gaat ɛ jäli kɛɛl kɛ gaatku. Ciɛ ji̱n wut mi tɔt. Mi derɛ kua̱ŋ ɣöö nɛnɛ ɛn ko̱r kɛn a ruac i̱ kɛ different. Think about it. A jɛn in dee la̱r i̱ ruac ɛmɔ. Dee ji̱ jiök ɣöö min ci rɔɔdu naŋ thi̱n. Cɛ credit du cɛ ŋa̱r ŋa̱r, brother. Mi kuä ben kä do̱raar tuɔɔc. Brother do̱raar. Mi ci yɛn go̱ri jɛ dhɔran i̱ bia nyɔt. Dee ji̱ jiök kä ku give up. Kɛnɛ ɣöö ji̱n bä ca ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ci riɛk kɛ riɛk, ci dual kɛ riɛk. Ko̱duŋ mi dual i̱ riɛk ni gua̱a̱ yɛ jiök ji̱ bia kuäär. Kɛ gat ci yɔl mi ciek ji̱. Di rɔɔdu thiec ji̱n kärɔadu, di rɔ thiec ɣän. Kuäl a tuɔɔk i̱diɛn a ɣöö wa̱a̱ dämaar woc. Ba guic i̱di cieny a liɛth in kɔ̱. A ji̱ la̱r ɛn ɛmɛ min jiök ji̱ cɛ rɔɔdɛ bä luɔt kɛ jɛ jɛ nɛn. Ɛn mɛ ruacɛ ji̱ ɛn nyɛ gɔal dhol. A kɔn dhol a kubra. Kɔn gaat dhol in di̱t kɛ gaat dhol in tiɛɛn. Mëëdan ëë ci tuɔɔk kɛ nhiam mɛ ca kulɛ pa̱r wec ɛ ka̱ŋä. Kä bi nɛy nyuɔ̱th ɛn tää. Mëëdan ka̱ŋ Mëë ca tɔ̱ näk. Gaat dhol ca cikɛ wee ba raan go̱rɛ kɛn kɛ kuäär ŋot ɛ kɛ kuäär yɛn. Cakɛ yial kɔn diaal kɔn gaat dhol tin kɔŋ. Ci nɛy lar inɔ. Ɛ rul wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ɣöö raan mi ca näk ko̱o̱rä la kuäärä rɛwdɛ la wi̱i̱ kɔɔrɛ. Kuäärä mɔ ɛ kuäär Ka̱a̱ŋ Makanɛ. Ci lɔc na buɔ̱m. Kɔn ti ci nɛy ruac ni kɔn la ni ya jiök ni don't worry. Kɔn bi nɛy ruac kärɔ. Ci nɛy ruac kɔn gaat dhol. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ciek ɛ wä pɛn kä gaat dhol ni tiɛni. Tëë ku kuäl ɛ te tetdädiɛn. Amäni mëë ca gat gi lɛ thuan. Ɛ tɔt i̱ wa di lath gua̱a̱r däman ɛ tɔ̱ɔ̱r. Ca luäŋ kɛ mi ca luäk. Cɛ lar ɣɔk kɛ ɛn ŋäc yɛ cɛ riɛr ni cɛ kɛ wä riɛr ma cɛ kɛ riɛr ma ko̱r. Ma mi ci ca dhol ma ca luäk ca kuäär ya pali. Ɛn kuäär ci kulɛ ben nyɔk kɛn yɛ luath ci yuɔr kä garbage ben yɛ kuany kä garbage. Ci gaat dhol cikɛ nyuur. Ca dhol mɔ ca kɔn ben. Ci kärɔɔdiɛn kɔn ben kärɔɔdiɛn kɛ gaat dhol. Ca kuäär ya pali. Mëë cɛ rɔɔdɛ ben nyɔk. Last month kiɛ 2 months ago. Ciɛ kɛn gat ti ri ti ci ji̱ kul wä nööŋ puɔ̱ny ji̱ dɔ̱r a tuɔc tɛ. Ca gat luɔc yien ca puɔ̱ny kä ciɛ waŋ kä mandɛɛŋ. Ko yien jäl yien riɛk ciɛ gat wäthä. Kööl kɛ ni jɛ. Ci kɔn diaal mani ɛn puɔ̱nydɛ nɛ yɛ bɛ ruac ni ɛ ro̱l mɛ. Cä gat luac yien cä luäk cä blame cä jiök an maar cuɛ nhɔk ɛnɔ mɛ. Cä kɔn lat ala kɔn ci gɔal dhol cɛ jiɛn yɛ ben kä kɔn ci yɛn bi ciök. Cɛ wä thok duël ciɛŋ waŋ ca dhol mɛ ya kɔn ben. Dhol in gɔaa in bi kuäär ɛ jek kɛ ciöt Kuɔth. Ɛn gat luac yien. Mi wä na tëk rɛy Nathɛr bɛ kuäärɛ mi gɔaa bɛ jek. Cɛ wä jiäk ɛ ɣöö nɛnɛ di̱n wec gua̱n. Kä ɣöö derɛ wä jal kɛ kuäär mi jal kɛ ni lia̱a̱ jɔɔdɛ i̱ wä na rual thi̱n. Cɛ kuäär cɛ päl. Cɛ na jiö ci ɛn gua̱a̱r ɛn go̱o̱rä ni kuäär mi gɔaa cɛ bä ruacni kä media. Wut in thuɔ̱k. Cɛ na jiök kä cien kuäär mɔ cien ɔ gɔ̱r. Mi te kɔrɛ kɛ rɔl a gal lual iw te kuäärä. Ci kɔr rɔɔdan nyɔk ni päl piny ala wee ci riɛk thuɔ̱k. Ci ku wä ben ji̱n do̱r a tuɔɔc. Ko ca ku ŋa̱c in wä nɛnɛ ɛn ëë yɛn käp yɛn jɛn ëë riɛk kuac lual thɔ̱a̱n. Kɔn i̱ din cɔal i̱ gaa dhol. Ci nɛ lo̱k. Cä kɛ ɣöö lo̱k bi riɛk dhuaaran bɛ ben tuɔɔk kä tetda. Ci nɛ lo̱k. Ci gat luac yien cɛ loc nyuur dee canɛ loc thi̱n. Ci kuäärun ɛmɔ mɛ ciɛ la̱th lät go̱o̱rɛ däk Nathɛrä. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk cɛ yik wä nööŋ. Ni ɛn ji̱n do̱r a tuɔɔc duŋ ji̱n wut mi tɛɛ car. How many people ti ci day kä ci yɔl kɛ last 3 week a pay wa? Ɛ te tha̱a̱ŋ diɛn duel wal wi̱c mɔ. Mi ji̱n wut mi tɛɛ car. Deri tɛɛri kuäär kiɛ deri guic ni tuŋ in ci jiɛn dhɔrun. Kɔn ni ti 30 something kɛ tuŋ. Kä wun nuäärä tɛɛrɛ ko̱r kä ruaadɛ bɛ thuk. Ci ŋu lɛl ci gaat dhuaarun ci kɛ kuɛth li̱th. Gaat dhɔaaran tin cɔal i̱ gaat dhɔaaran. Kɛ ɣöö ciɛ thok duëëlun kärɔa. Kɛ ɣöö kɔn thok duëël tin kɔ̱ŋ a yäŋ lɛl a jiɛn a ram kɛl kärɔadɛ. Ci ŋu lɛl ci gaat dhɔaaran cikɛ kuɛth li̱th. Cia ro̱dun mat yɛn ëë wut ɛmɔ amɛ cɔal i̱ wi̱i̱ yɛt ɔ ma la riɛk ɛ tuɔɔk rɛy dhɔaaran ɔ. Bɛ ben nhial ɛ tëëk ɛ ŋak yɛ ka̱m kuäär. Ci gaat dhɔaaran cikɛ kuɛth li̱th. Ci wä guic ni ɣöö nɛnɛ deri a kuäär, kuäär mi thil ma kuany kɛ thi̱n. Duŋ mi kuac ji̱ thiec do̱ra tuɔɔc ɛŋu bi ben luäŋ kɛ län dhɔran. Ma ka̱n lat ɛ gal walɛ wä. Min bi ben i̱ ciɛɛny dhɔran. Anaŋ dukɛ kɔn kä Kiir. Kiɛ ɛŋu bi ben cakɔ kɛ dhɔr mi ci dak. Nɔmɔ yɛ kuɛth cin mi dee thiec kä ji̱. Mi la niw ɛn bi ben la rɛy dhɔran ɛn dee riɛ go̱o̱r bi dhɔran näk ɛ ci macdɛ yɔt ɛ taw ɛ ɣöö ka̱n ɛ gam. Go̱o̱ri jɛ bi ɛ lar min bi ben ciɛny rɛy dhɔr. Kɛ dhɔr mi ci dak. Ti la raan ka guic in ɣöö nɛnɛ tomorrow nɛmɛ bɛ ben a la problem kä ŋa. Guic big thing ti ci lar i̱ tekädu. Ɣän ciek mɛ kuec ji̱. Cien ŋäc. Kɔn yɛn puɔ̱ny Nathɛr ŋa̱c ɛn puɔ̱ny rɛɛk in cual i̱ Nathɛr kɛnɛ wec i̱ cual i̱ dhek dhek. La liɛŋni jɛ tëëk ti cual i̱ ciɛ yɔr. Kɛnɛ ɣöö mi cä ben cieŋ kɛɛl kɛ raan ciɛ yɔr i̱ dɔaar i̱ te ni thi̱n. I don't know you. But ci ŋa̱c ɛn ta̱a̱. Ci ŋa̱c kɛ lät ku ko̱o̱r raan ŋa̱c kɛ jɛ kɛ lät in gɔw kɛnɛ lät in jiɛk. Min nhiam cieŋɛ dan ëë a gaat kɔn moc buɔɔt ëë däkɛ Nathɛr. Ca yio̱w jak ci na ben wi̱i̱ ni kä media wa ci yio̱w cam. Ca lat cɛ thuɔ̱k kä hotel kun te yɛn thi̱n kä Addis Ababa. Ci na biɛt kɛ kɔr 2 year ago kiɛ 1 year ago. Ci duel Kuɔth in di̱t te kä Gambɛl ciɛ da̱a̱k min cɔal i̱ temple. Ci liŋ kɛ jɛ. Ani ci ŋa̱c. A kuecä puɔ̱nydu kuecä ji̱ in person. Ɛn täämɛ ci rɔɔdu nyɔk a jiɛɛn. Bi Gatluak Lɛw mi dämuɔɔr bi jɛ ban woc wi̱i̱ kɔam kɛ cieŋ mi car mi ciaŋ ani cuɔl rɛy dhuaaran. Kɛ duŋ gan kɔn dee pac jiɛɛn. Ani ci ŋa̱c kɛ jɛ kuecä puɔ̱nydu. Ti la raan ka guic rɛy dhuaar. A duŋ mi ji̱n wut mi ŋäc ŋɔak cieŋ ɛ di rɔɔdu pal piny, cieŋ ɛ kuäär bi bä riɛr go̱o̱r yɛ dee yɛ ruac di rɔɔdu pal piny. Dee riɛ go̱o̱r ɛ ruɔ bi lia̱a̱ mɛ bi wi̱cdɛ lɛ kɔn wä raar a ba gaat kɔn ba kɛ lɛ lony duël i̱ wal na a wuur ɛ go̱o̱r kɛ ti tueet kɛ kɛ. Ti thuɔl kɛ te ni nath. A mi ji̱ ram mi te power bä. Kɛ ɣöö mi go̱o̱r yɛn kuäär dee riɛ cu go̱o̱r bä bi kɔn luäk ni gaat iti bi kɔn kɛ tui̱t. Yɔ cikɛ bä raar duel wal di kulɛ bä nhial kɛ kuäär. Dɔ̱raar ŋa wä jal kɔ rumɔ. Kɛ gaat kɔn tëë pay wä piny gua̱a̱mɛ. Aŋa dee jal kɔ rumɔ. Ti la raan ka rɔ a nyuuth dhɔriɛn kɛ kɛ ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ mi bäl ya ca lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cieŋ ni mɛ liŋ li̱th ɛ wee nɛnɛ i̱ jiäkni da̱k i̱ kä lia̱a̱. Thilɛ mi bäl lia̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lia̱a̱ jɛ number one ɛn jiäk rɛy tɛɛk ɛmɔ te kɔn thi̱n. Mi ci raan ɛ dee bay ɛ bi ɛ ben go̱o̱ri bi ben tɛr ɛ kuäärɛ. Brother nɔmɔ cɛ credit du cɛ ŋa̱r ŋa̱r i̱ dhɔran. Dee ji̱ jiök ɣöö a cieŋ thuk cienyä liɛth diaal koru. Cä dee wä koru. A tomorrow mi ji̱n do̱ra tuɔc wä ben a la läät mi läät kä kuany lual thäänɛ cieŋ nɔmɔ kuecä puɔ̱nydu mɔ kɛ lät ku ti ri̱t ti cä liŋ kɛ ji̱th ti. A cieŋ la yuɔr na $1 piny kä Nathɛr ciɛn bi yuɔr piny. Bä loc lätdɛ ya gath ɣaran ni dɔ̱ŋ ni. Ko̱ dhɔr ca ja nöŋ kɛ rɔth kɛ cieŋ däär in tɛny tɛny. Ɛ one thing in di lar. Kɛ ɣöö ti ri̱t ti ci bay rɛy dhuaaran ti. Ba ji̱ lo̱k ɛ rat rɛydiɛn mi ɛ ram mi ŋäc ŋɔakä mi ɛ ram mi kui̱ny ŋɔakä. Ba ji̱ lo̱k ɛ kɛ. Dee la̱r i̱ ruac ɛmɔ. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi ba lia̱a̱. Lia̱a̱ number one kä tin jiäk diaal in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛɛl in dee la̱t i̱. Ji̱n puɔ̱nydu mi ki̱n ku ben kɛ dak dhuaaran ɛ ji̱ kuak kuën ɛmɛ. Tin ciɛ bi jiäkni kuäär in te yɛn ɛ ka̱ŋ waka̱ŋ. Kɛ ɣöö mɛ lat ɛ ji̱ ji̱ muɔ̱ɔ̱n tämɛ. A cieŋ ciɛ bia kɔn gaat dhol diaal ɛn dhol ɛn kuprɔ bɛ tɛth tha̱a̱ŋ nath bi mat kɛ ŋa. Kɛ ɣöö dhɔaaran kɛ thuk duëli kɔn da̱ŋ diɔ̱k. Nɛmɛ gua̱n lɛndan gua̱a̱ŋ. Kɛ ji̱n kɛ yɛn gaat yɔl kɛ kɔn gaat dhol. Kɔn gaat ken da̱ŋ rɛw. Kɛ gua̱n lɛndan. Dhɔr anan yiɛn kɔn a kɛɛl. Thilɛ ram mi yiɛn ŋak kä kɔn. Thilɛ jɛ. Nyin kɔn mi cikɛ ben kä kumɛ. La kɔn a nyuur bi kɔn kɛ da̱a̱k a pa̱a̱r. Liɛŋɛ a gɔaa ruac ɛmɛ bä kuën ji̱ mɔ. Ɛ nyuuri carɛ. Mi thil i̱ ɣöö wac i̱ nööŋ i̱ kɛ ɣöö da̱kä ni dhɔran. Liɛŋɛ a gɔaa ruac ɛmɛ bä kuën ji̱ mɔ. Ala mi la tuɔɔk rɛy dhɔran. Mi thil yɛn ɣöö ci jiäk i̱ ji̱n gua̱n nyuɔɔni mi go̱o̱ri ɣöö bi riɛk nööŋ dhɔran. Kɔn gaat kenä. Yɛn kɛ gua̱n lɛndan la yia matkɛ kɔn gaat dhol bakɛ cuɔ̱ŋ rɔ. Kɔn dhol in cɔal la rɔ a cɔl dhol in kup rɔ. Ɛn i̱ cuŋ bakɛ cuɔ̱ŋ. Yɛn bia rɔɔdun mat kɛ gua̱n lɛndan gua̱a̱ŋ kɛ mat ëëdan ëë ca mat yɛ mëë käm yɛn mac wuraar. I̱ yɔ mi ca duɔ̱ɔ̱r mi ca nööŋ mi ci lun i̱ jɛ. Bia duundun wä da̱a̱k thuk duëlikun. Kɛ yɛn te yɛn kɛ gaat yɔl in di̱t kɛ gaat yɔl in tiɛɛni. Cɛ rɛ min kɔn gaat dhol te ni kɛ gaat dhol in di̱t kɛ gaat dhol in tiɛɛni. Ala ɣöö mi cɛ lon ni nɛy bakɛ ben nyuur. Bɛ lon ni bi ciök kiɛ bɛ lon ni gaat dhol in tiɛɛni. Ciɛ kɔn kuën ji̱ yɛ ciɛ ŋee mi ken i̱ bidio di jɛ bä nyɔk mi kuën jɛ ji̱ liɛp a ŋa math rɔɔd mɔc kɛ piu. Ya ta̱a̱ kɛ thony thony pal a ŋa̱kä. Ma yi ciɛk ji̱ dhäl a kacä. Bä nyɔk mi kuɛni jɛ ji̱ kɛ ɣöö dhɔr ba da̱k a ŋäc yiëë ɣöö nɛnɛ ɛ wi̱n ɛ wi̱i̱ thi̱n. Ala ɣöö mëëdan mëë ci wut ɛ cɔal i̱ Gatɣöth Gatkuɔth mëë ci ruëc. Jiɛn Gatɣöth Gatkuɔth. Ca kam yɛ yɛn gaat jɔl. Ci yɛn wut ruëc. Ma cia jiɛn thi̱n ɔ. Ca ben kam gua̱a̱ŋ. A jɛn kulɛ tɛ jɛn wut ɛmɛ mɛ riir ɣɔw jäl ɛ yɛ kɛɛl ɛn duɔlkun thiaŋ. A jɛn naŋ ka̱a̱ŋ ma kan a raar ɛmɛ wee cuɔn i̱ yiëër ɔ ma ŋa̱r credit ka̱a̱ŋ ma kan a raar ɔ kɛ ɣöö thilɛ mi cɛ la̱t kä Nathɛr mëë jiɛn. Jɛn ɛ wä mac duäc ma pi bo̱o̱r. Kɛ ɣöö ram mi tëë credit mi jiääk la ram mi gɔaa la moc idea mi jiääk. Kä nyin kɔn liŋ kɔn kɛ mɛ kɔn bä te ni kɛ dhol cieŋ kuek mi te thi̱n. Ɛ ram kɛɛl mi a rɛydun bä. Ala ɣöö cua kam duɔlkun thiaŋ. Kɛ ɣöö yɛn nyinkun la yɛn ka kɛn kä nyin parliament bia kɛ ben mat kɛ nyin rɛy cieŋ. Mɛ a Puɔt Kaŋ Col ca kuany kä government. A jɛn kulɛ loc kɛ Gatluak Lɛw kuäärä mɔ ca wee ɣiec kɔn Gathol. Canɛ ciɛri kɔn Gathol canɛ ciɛri dit canɛ mat. Kɛ Puɔt Kaŋ ca ka̱m kɔn a government. Kɔn Gathol. Ca kɔn Gathol diaal ci ni cuɔ̱ŋ ama Gathol ni ti yɛn. Ca kuäär ca luɔc yɛ kä yɛn kä gua̱a̱k nyuäk yɛn kɛɛl. Ala ɣöö dhɔran cia ruac kä diɔ̱ɔ̱k. Kɔn inyuurä. Kɔn Gathol in di̱t. Kä Gathol in tiɛnä. Te ni nyuurä. A kɔn nɛnɛ dhɔran ruacɛ jɛ ci Gatluak Lɛw cɛ wä thi̱n. Ma ci Gatluak Lɛw wä thi̱n ɔ. Ci ko̱r ɛmɛ cɛ tuɔɔk. Ko̱r ɛn bɛ tekɛ 1 year kɛ muɔlɔ ma tɔɔt ci ɛ muɔlɔ kɛ kɔr ni̱n kɛ kɔr juɔk ɛmɛ biɛ. Ala ɣöö cia kɔn ruac kä diɔ̱ɔ̱k. Kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱ŋ mat kɛ jɛ yɛ. Kɛ ɣöö te yɛn kɛɛl. Ma ci ŋa̱t ci ji̱ rɛc mi cikɛ wä kuanyɔ. Nɛ ca Kaŋ Col nööŋ ɛ ku dhɔra lɛ bändäk. Ca woc. Ca Dɔlɔr la̱th. Dɔlɔr kɛnɛ Gatluak Lɛw kɛ ram ɛn te rɛc ɛmɛ kulɛ pac yɛn yal gat wä jiɔak kɛ gaatkun. Thil mi ci nɛ lar. Kɔ kɔn nɛnɛ mi cɛ ben ala caandun thilɛ riɛk ruac yɛn a dhɔran. Cia ruec yɛn da̱ŋ diɔ̱k. Nɛmɛ Dɔlɔr nɛmɛ gat wec jiɔak kä Gatluak Lɛw. Thil mi ci nɛ lar. Kɔn yɛn kɔn duŋ mi kɛ kɔn ni ti jiäk cieŋ ɛ kuäär Gatluak Yɛn den ɛ Gatluak Yɛn ɛ ca kuany. Den ɛ kuäär den ɛ grap. A cieŋ rɔal na den ɛ lar ɛ ko̱o̱n nɛnɛ te yɛn wi̱i̱ kɔamni bi nɛ yɛn naŋ ɛ kuäär kä Gatluak Lɛw. But cakɛ rɔɔdɛ päl piny. Ɛ kɔn dhɔran tiekɛ riɛk. Ca dee wee mi kuny kɛn na kɔn kuäär thilɛ mi jiäk thi̱n jäl kɔn lia̱a̱ kɛ jɔkdɛ. Ci ni yɛ pal kuäär. Ɛn tämɛ ci ku ben woc Gatluak Lɛw. Mëëdan Gatluak Lɛw ko̱r kä Nathɛr tuɔɔk yɛ. Jɛn ŋäcɛ ni kä tukdɛ. Min go̱o̱r ni yɛ ɣöö dee Gatluak Lɛw derɛ te kuäärä kɔn ni ti te cualä Gathol ti kiɛ kɔn ni ti te röl ti ri. A kɔn Gatluak Lɛw riɛk cɛ tuɔɔk kɛ tetdɛ. Ci gaat jiɛn kɛ tetdɛ, ci wec da̱k kɛ tetdɛ. A thuk tetdä dɛ. Cieŋ ci wec te mal. Banɛ nyuur. Mi wɛ tɛɛra mi nööŋkɛ. Bɛ lɛ bä lon ni kɔn Gathol. Cakɔ rɔ pal piny. Ciɛ manydä kä rɔadä tëë wi̱i̱da kɔn diaal. A jɛn ɛ kulɛ tɛɛ kua̱r wi̱cdan diaal tin ci rɔɔdiɛn jiɛc. Ama kua̱r ci yɔl tekɛ thi̱n kɛ kua̱r ɛ ca̱ŋ. A kɔn dhɔr ca kua̱r ka kuany kɛ mi nyieny na. A jɛn ɛ kun ɛ la lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ kuäär ca woc. A kuäär wä kä ka̱ŋ makanɛ. Ɛ kuäär ca kuany rɛy ko̱o̱r. Kuäär la kuany kɛ rɛy ko̱o̱r ɛ dhɔr mi thiɛ kuäär wen. Mi te kuäär rɛwdɛ, ɛ kuäär in thɛ kɛn thi̱n. A wä. Ɔn te mɛ kua ruac jɛ liŋä. Ji̱n ka̱ŋ makanɛ. Yɛn ɛ wut ɛmɛ. Mɛ cual i̱ dɔ̱raar tuɔɔcä. Dɔ̱raar mi wi̱i̱ jɛ luäŋ kɛ lätni a bi Gatluak Lɛw bi ɛ woc. Kuäär ɛmɔ jäl kɛ ji̱ mɔ ɛ kuäär a bi ɛ luɔc jɔk. Mi ba ben ka̱m ni jɛ Gatluak Yien kiɛ käm ni jɛ Gathol in ti yɛn i̱ go̱o̱n ɛ kuäär a. Kɛ Gatluak Lɛw mi jiɛn ɛ kuäär a ciɛ ni bi nyɔk ruec. Liɛŋɛ jɛ gua̱a̱ ɛmäni ciɛ manä danä Gaguaŋ. In ku lut ji̱n puɔ̱ny ji̱n ka̱ŋ makanɛ. Kuäär in jäl kɛ ji̱ ɛ kuäär a kɔn Gathol go̱o̱n ɛ bä tuur. Ci ɛn täämɛ ci ka̱c raar, ci ka̱c raar. Bia ben wä jal kɛ puɔ̱nydun. Yɛn ɛ do̱ra tuɔɔc kɛ ɣöö Gaaguaŋ jäl kɛ kɛɛl kɛ kɔ. Kä Ciɛny Yɔl jäl kɛ kɛɛl kɛ nɛy. Nɛɛkun ɛ kɛl kɛɛl i̱ kac ko̱o̱r run ko̱o̱r wec la tëëkɛ ji̱ problem ni ti la jäl kɛɛl la problem wa support bia wä jal kɛɛl kɛ kɛ thɔŋ mi. Bia kuäärä kɔ bia kɛ ŋun tin jäl kɛ yɛ. Otherwise liɛpɛ gat luaal lɛw alone. Ɛ gat luaal lɛw ruac wec ɛmɔ kɛ mal. Bä käth in dɔ̱k nyɔk kɛ kueny. Do̱ra tuɔɔc gat luaal lɛw ɛ dämuɔɔr. Kɛ Ciɛny Yɔl kiɛ kɛ thiëëk dhɔaarun ala liɛŋä ko̱lä ni ruac kɛ jɛ ɛn kuäär gat luaak. Ɛn täämɛ kucä wä woc kuäärä. Ɛ bɛ nyuuth thaar jiaath ɛŋu la safety dämɔ. Mɛn dɔ̱ŋ di nyɔk thiec kɛ jɛ. Ji̱n do̱ra tuɔɔc ni yɛn ɛ ka̱ŋ ma kanɛ tin ci riŋ. Ko̱ŋ ka̱ŋ bä ci tëkdɛ ku wä thöp ko̱ go̱rkɛ kɛ kɛɛl kɛn gat luaak. Dee thiec ni yɛ. Ɛn wec mi thilɛ gat mi very important mi la guɛc kɛ rɛy wec mi ci na lät kä duɔ̱ɔ̱r mi dee gaŋ. Ɛ mi cɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ cɛ la̱t. I̱ ci na dee diɛɛr kɛ tëkdɛ ɛ ba tëkdɛ ba yiäk kä garbage. Ruac ɛmɔ kuëni ji̱ ji̱n do̱r thiecä ni ji̱ ji̱n do̱r a tuɔc kä thiecä gaat Ciɛny Yɔl. Kä gat luaal lɛw tuɔɔkɛ la gat Ciɛny Yɔl. Cuɛ kulɛ ben jiɛɛn, cuɛ kulɛ ben dhɔran kɔn gaat kenä. Cuɛ kulɛ jiɛɛn kä gaat kenä. Cuɛ wä dhɔran kɔn nɛy ti cɔal i̱ gaat Ki̱i̱r. Cɛ jiɛɛn kä gaat Ki̱i̱r, cɛ wä kä Nuääri. Cɛ jiɛɛn kä Nuääri, cɛ wä kä South Sudan. I̱ yɔm mi cɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, a cia tëkdɛ ku yuɔr kä garbage. Bia kuäär ku pon kɔɔrɛ. Bi gat luaak ku wä nyuuth thaar jiaath. A gat luaak wa pick up thaar jiaath. Ci ɛn gua̱a̱r yɛn ŋa̱n dhɔran dee yɛn lɔ̱r ruac ɛ gɔaa, yɛn ka da̱r ɛ. Kɛ gat luaal lɛw mi ci cuɔ̱ŋ rɛy riɛk kä dhɔaran ɛ kɛn rɔ bar. Gat luaak cieŋ ëë tɛɛr kɛ ko̱n Nathir mi ɛ rat ɛ diɛn ɛ cɛ riey nhial cɔl ɛ cɛ Kiir jiɔk kä kuäär ben pick up. Gaat ɛ ti nyan kɛn ŋa ɛ ken kɛn ɛ liŋ. Dee gat luaal lɛw derɛ tekä Jubɛ ɛn tämɛ. Cia gaat ɛ te mi̱th kä Jubɛ tɔ. Ci gat luaal lɛw cɛ dee cuɔ̱ŋ rɛy problem ɛmɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ ti thi̱n ɛmɛ ca la̱th kä court. Kä South Sudan tɛm. Mi kua̱c yɛ thiec puɔ̱nykun yɛn, puɔ̱nykun yɛn gaat Ciɛny Yɔl ni kɛ do̱ra tuɔɔcdun. Yɛn gat luaal lɛw ŋu bi ɛ thep i̱ yɔ cia kuäär ku puɔth jɔɔt. Ko̱o̱ŋ kuäär nan in ti thi̱n ɛ jɛn kuɔl i̱ jal kɛɛl kɛ dieny ni te kɛl kɛɛl ni te dhɔran. Ɛ jɛn kuɔl i̱ jal kɛɛl kɛ waya mi kɛn ɛ gaŋ dɔɔr Ki̱i̱r. Kɛ gat luaal lɛw mi luäk kɔn kä nyin ŋuan. Gat luaal lɛw tɛɛrɛ ko̱r kɛ dhɔl kɛɛl. Gat luaal lɛw ɛ doctor. Mi ci kɔn ɛ go̱r dee kɔn ɛ mi̱th. Ci kɔn ɛ dee go̱r dee riɛk ɛ jak. Gat luaal lɛw ɛ kuäär mi ci kɔn lät kä. Two thing ti ci gat luaal kɛ lät kä kɔn. Gat luaal lɛw ɛ gatdan diɔ̱k. A yɛn gat luaak ɛŋu biɛ luäk ɔ. Ji̱n do̱ra tuɔɔc mi ci ku wä riŋ kɛ jɛ ɛn kuäär. A kua päl kɛ ɣöö ji̱n tɛɛri ni ɔ kɔ kuany luaak thuani bikɛ ben cam thil mi dɔ̱ŋ diɛn mi tɛɛri gɔlä. Kɔn dhɔran ɛnan thil mi dɔ̱ŋ diɛn ji̱ kɛ thi̱n gɔlä. Ɛ jɛn tɛɛk in tɔɔt ɛnan mi la bä. Kɛ ɣɔk na thɛt in bi ji̱kiɛn ben moc karamni. What about your brother? Ɛŋu la safety dee wa? Mɛn dee jɛ gaŋ. Ko̱ riɛk i̱ yɔm i̱ cɛ tuɔɔk. Nɛy ti la bɛc duɔ̱ɔ̱r a jek a man gatdä, a gua̱n gatdä, a daman gatdä, a gaat gua̱n lenikɛ, a community dɛ. Cieŋ bi ji̱ wec tin kɔŋ wä te thi̱n. Ŋäc yɛn ɛ tɔ̱r canɛ pa̱a̱r ciɛ puɔ̱ny nɛ nyiɛ Kiir mɛ thuk nɛy kɛ ruac kä wëë ko̱r kä cuɛ wä li̱w. Niɛŋä la ka jɛ wi̱i̱dä la bäni jɔwdɛ mëë la ruac kɛ nɛy. Kän tämɛ ram ɛ jiäk bɛcdɛ ɛ ŋa? Ɛ man ɛ ciekdɛ ɛ däman ɛn ku gaat ɛ tɔl ɛ lɔ rɔm. Ɛ ŋa? Bɛcɛ kä community gɔaa dhol in tiɛɛni lɔ̱ŋ. Kä bɛcɛ kä cië mi nyal. Ti la guɛckɛ ɛn ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱ri mi cɛ wä dip. Ciɛ ŋuɔ̱r ciɛ nyuth inä yɛn gaat yɔl. Ɛn ɣöö mɛ lät kɔn ɛmɛ lät kɔn i̱ jɛ kɔrɔ. Ba i̱ kɔn riɛk mi duŋ di̱i̱t mi jäl kɛ gal walɛ wä tɛny. Ɛŋu cia jiäk ɣöö bi gal luaak thäp? Min dɔ̱diɛn kän dɔk ɛmɛni diaal tëë kɔn ti ci gal luaak kɛ ka̱n cɛ kä gɔ̱a̱r piny cɛ kä tɔ̱w. Tin mi go̱o̱r kɛ kɛ rɛy duɔlɔ rɛy luɔk bɛ kɛ jak. Bikɛ ben jek. Mi cieŋ duɔkɔ ni luk run kɛ mac ëë ca bul na kɛ tëë diaal tëë ci tuɔɔk ka̱a̱ŋ kɛ gal luaak lɛw bikɛ cik ti. Dɔra tuɔɔc. Ciɛ ŋuaar kuäär dee kua̱r gɔaa ni kɛkdɛ. Ci na wä dip ɛn ɣöö lay kuäärä min ni ŋu. Ci yɛn ɛ lɛ la jac. Min dɔ̱diɛn dhɔran ni na thɛrɛndan leny ji̱ leny ŋa ala puɔ̱ny ni nyiɛ Kiir leny ŋa. But ku na thil a very important kɛ ji̱ kɛ ŋä kɛ radädiɛn banɛ rɔ kula mat kɛnɛ gaat kɔn i̱ bi lɔ duɔth kä Nathɛr. Ɛ jɛn in dɔ̱ŋ dee kɔn ja pär kɔn kɛ Nathɛr. Ban mi dee kɔn i̱ jɛ. Thil i̱ luɔt. Kɔ ram ci wec guur ja däkɛ guɛy jɛ ruac na cuey cuey i̱ ca kuɔ̱r dee tɛr ɛ guɛc kɛ ɣöö dee gal luaak i̱ derɛ ben piny. Ram in niw mɛn kulɛ ben i̱ jɛn. Dee jiökni jɛ päl nɔmɔ kiɛ dee jiökni ram in te thi̱n i̱ wen i̱ ten i̱ thi̱n. Mi ci kɔn kua thuɔ̱k kua lat ɛ bi raan kua ruac mi dil ɛ la ɣöö yɛn i̱ ti la te däär i̱ ci ruam moc kɛ cɔɔc. Ɛ kɛn yɛn i̱ ti la dhɔr in däk. Ko raan jiökni ɛ ti̱i̱ kɛ duer. Ɛ cäŋ bɛ maar run däk. Ji̱n puɔ̱nydu mi ruac ji̱ ɛ ti̱i̱ kä community. Ɛ cia ram mi di̱i̱t mi ciɛ gua̱a̱ cɛ ben thi̱n. Ŋäcni ɛ ciaŋ i̱ cieŋ ɛ naak kä community i̱ tëë di. Ci bɛ raar gua̱a̱mɛ bɛ bä ruac. Ey, ɛ kuäär, ɛ nɛ, nɛ, mɛ, nɛ. You don't know. You don't think. Mɛ nyiec na kä Nathɛr ni la kɔn diaal yɔt kä Nathɛr. Kɛ ɣöö te family ni kɔn thi̱n. Canɛ niɛn päl nyin kɔn diaal cikɛ wɛɛc la kɔn niɛn kä lacni. Ɛmäni mɛ bä ɣɔw dɛ bakä. Tɔr Gilɛ Thuan cieŋ i̱ ca näk mëë wa dee man ju naŋ. La nɛy diaal ŋaap ni rɔ kɔn i̱ ti. Kä ŋu ɛmɛ lo̱k nɛy yɛ. Ɛ ɣöö gat mi dap kɛ kä Nathɛr. Te ciɛ man i̱ tekɛ thi̱n ku ram min juɔr in ciɛ näk kä ku lɛ ben jiɛɛr ɛ dhuaar yɛn ɛ bɛ jiɛɛn kɛ cäŋ däär in bo̱r. Cu man jur cuɛ tɔ̱ näk bɛ wi̱cdɛ ŋok rɛy dhuaarin. Kä dee pal wä dee kɔn a ŋa̱a̱n in tɛm. Diɛw jɛ ɛn ŋa̱t ɛ Tɔr Gilɛ Thuan mi la raan ɛ luc raan dee lɔcdɛ tɛth ɛmäni cɛ ɛn kuɔrɛ Kuɔth Nhial kɛ min ca lat ɛ gaat man. Tin cɔal ɛ gaat ka jiök diaal. Wulid ni tëë te man juth thi̱n ni ɛn tha̱a̱ŋ na ca ŋäc kɛ gaat da̱a̱n di ti ci jiɛn thi̱n cikɛ bä li̱w ma gaat ciɛ läŋ ti 14 puɔ̱ny wulidä. Kɛ ɣöö ca go̱r bi man jur jiɛn. Dee kɔn i̱ cu kui̱c. Ɛn ɣöö nɛnɛ lo̱k kɔn ɛ dee man jur mi ci tɔ̱ näk cɛ jiɛɛn. Kä dee kɔn gat luaak lɛ ben thop dee kɔn i̱ kui̱c mi ci kɔn kuäär puɔth jɔk gat luaak ci kɔn gat luaak ci kɔn i̱ kam juɔ̱r. Dee kɔn i̱ kui̱c ɛn ɣöö ci kɔn i̱ ka̱n i̱ ci kɔn i̱ thop. Mi ca duɔ̱ɔ̱r mi jiääk mi lat kɛ kɛ cäŋ däär in teny teny i̱ yɔc ca i̱ yɔc ci ku duɔ̱ɔ̱r ku duɔ̱ɔ̱r jiääk banɛ wee ɣɛɛ. Ci gɔ̱a̱n ɣöö gat lual i̱ wa te wi̱i̱ kɔamä. A kä luɔk ɛ ciɛ kä mɔ luɔk kä kä Jubɛ mɔ. Kɛnɛ jɛn ka̱a̱ŋ ma kanɛ mɛ yɛ riŋ ɛ yiël yiël kɔr wut ni mɛ cɛ ŋäc wa kɔaŋ ni yɛ yɛ dɛl. Bänyɛ ram mëë kukɛ lɛ te problem kɛɛl bänyɛ jɛ piny. Kɔn gat lual lɛw mi cɛ ka̱a̱ŋ ma kanɛ woc ci nɛy dee nhɔk. Kä ci nɛy dee kui̱c kɔn gat lual lɛ nɛy ruac kɛ jɛ ma ni min daan cɔt tam go̱o̱k pay bɛ lät. Kɔn i̱ diaal ti laarɛ ti ma kua̱r tin la kua̱r wec tin ku wec li jaak bum. Yɛ gat lual lɛw tekä kuäär thilɛ mi kämɛ nɛy bat a gat di daap kɛ kɛ Nathɛr. Kɔn ɛ ɣöö dhɔr mi la kɔakɛ. Dhɔrandan mi kɔn inyuun nɛy ni jɛ. Ji̱n do̱ra tuɔ yɛn ɛ ka̱ŋ ma ka̱n dee yɛn thil gua̱ nyuur ɛn dhɔrandan. Kɔn ni ti ŋuan ni kɛn di majority jäl kɛ kɛɛl kɛ gat lual lɛw cia dee nyuur dee yɛn ci wanä dee yɛ duäc bia pek ni wanä mɛ. Pal wee ba yɛ näk. Kä bɛ happen bä. Ko dhɔr ciɛ mi dee ŋa̱r ŋa̱r. Gat lual lɛw thilɛ mi kämɛ nɛy. Lätdɛ ni dhɔr kɛ ɣöö ciɛ mɔ lätdɛ kui̱dɛ mɔ. Gat lual lɛw buɔ̱ɔ̱t in kɔn la ka̱m kɛ gaat kɔn. A ram mi la ruɛt kɔrɔ la ja cɔɔl ɛ jɛn ɛmɛ gaat ciɛ läŋ. Ko jɛn ɛ däktör tëë connection kɛ ruɛt kɔrɔ ni mi kɛn ni wä kuɔrä. Di kɛ lɔ luäŋ di kɛ luäŋ a läni ji̱n dɔra tuɔc. Tëë tha̱a̱ŋ nath la guɛc ɛmɛ wun di̱t yakä duäc ma mac kuany lual thuan bäkɛ bä ruac kɛ media a gat lual lɛw dee jiɛn kuäär a gat lual lɛw ca raan kumɛ gat lual lɛw jakä ga̱n ni ja wee. Tëë ram dee mac dee piɛ kä ruaadɛ bɛ dɔwdɛ ben yɔt. Kɔn Nathɛr mëë la bök kɛ jɛ a jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä kuany lual thuan kɛnɛ mandɛɛŋ. Puɔ̱nydɛ ca bök tëëk I think tëë ni pay kiɛ pär rɛw ti cɛ li̱ŋ. Cieŋ ɛ dueer kɛ jɛ dhɔrɛ kä mandɛɛŋ. Kɛn do̱r raar tuɔɔcnikun ti kä la ga̱th ɛ thany tɔ kɛn kua̱r dëëcni iɛ ga̱th wee. Cu yɛn bɛ lat yɛ gat lual lɛw. Raan tëë ram dee mac tɛ piek kä ruaadɛ ɛ bi raan kulɛ wä jiök nɛnɛ kuɛ wä yɔt. Ɛŋu jiäk ɛ thi̱n ɔ mëë liŋ kɔn ŋa̱t bidio ni tëë kɔn tëë latkɛ nɛy tëë tuɔc kɛ yio̱w. I̱ dee kä ka̱m ŋa̱t i̱ dee kä ka̱m 100,000 US dollar kä ŋa̱a̱ni kä kɛn gatkun in tɔ̱tɔ̱ in jiɛ dɔ̱ra tuɔc thi̱n. Mëë ciɛ kä gat kur göl. Kiɛ gat ŋa? Gat wut nɛ mɛ cɔal kɔr yɔm gilä. Ɛ gat lual lɛw kiɛ kɛn gat i̱ te rɔɔt in te kä ŋa̱t. Ɔ den bum. Liŋ nɛ mɛ. Gat guɔ lɛn ci dhɔt. Ci dhɔt cä ni kɛ ciek la jiɛn bɛ nyin dhuaar a wä guir. Rɛy män ni kɔŋ yɔk kual a wä guir kɛ kɛ bɛ ku la gaak. Kä lat kɛ jɛn kɛ thokdɛ. Ci dhɔt a gɔaa gɔaa gɔaa. Kä ɣɔn thar kä mɛ gɔn i̱ yiey dak kɔɔru. Bi yiey dak bɛ thar kula bɛ ben tuɔm. Bi dhɔr kulɛ ben nyɔk kɛ yɔn mac. Ci dhɔt a gɔaa. Kɛ wut gɔaa ni ɣöö ti kɛ cɔc a li ji̱n li ji̱n. Ciɛ mɛ ci kɔaŋ ɛ ŋa̱t ɛ jɛ ben jek. Mɛ cɛ jek bɛ cieŋ däk ala puɔ̱nydɛ. Cuɛ ben ala puɔ̱nydɛ. Kɔaŋ cuɔ ran ley. Thilɛ ram mi ba guan kɔɔrɛ ni kɛnɛ thäl pä ëë kuanykɛ. The same thing mëë yɛ tuɔɔk gat rueth gat kuɔth cɛ ŋuɔk kä kuɛrɛ ŋa di cäŋ da̱a̱n a puɔ̱ny gat rueth kä ruaadɛ. Dɔra tuɔɔc curi yiey dak curi guan kɔɔru. Cɛ ri ciek jäl kɛ luɔm pay jek. Ku yɛn dhɔl ɛ bän däk yɛn jɛ. Kɛ tin kɔn diaal kɛ ɣöö ji̱n la number one. Curi tin kɔn diaal ku lɔ wä yuac kɔɔru. Ɛmäni ŋa̱t i̱ gat i̱ yɔal i̱ can i̱ cɔal i̱ can nyaŋ. Bä go̱o̱r mi ɛ gat nyaŋ mi yɔaŋ kiɛ gat ŋa. Bä go̱o̱r ɛ bä ruac kɛ jɛ. Kɔn tin diaal ala tuɔɔk kä Nathɛr gua̱a̱mɛ kɔn nɛy ti cɔal i̱ cieŋ kuek lä nɛy nan kɛ kɛ. Kɔn nhɔk nɛy ni ko̱r juri. Kä ɣöö dee nɛy rɔɔdɛ luɔ̱c rɔ bi nɛy cieŋ ben däk ci nɛy nhɔk. Kɔ la nyieeny ni nɛy kɛ jur. Nɛy ti la nyieeny kɛ nɛy kɛ jäpɛ ni kɛnɛ bär. Ci nɛy dee nhɔk dee kuany lual thuan i̱ bi gat cieŋ kuek. Ciɛ ji̱n can nyaaŋ a liŋ ɛmɔ. Mi ji̱n can nyaŋ mi yɔ̱a̱ŋ. Bä di̱t cieŋ kuɛ bä kɛ go̱r bä kɛ jek. Bi kɔn go̱r ɛ bä thar wä ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n gat ŋa. Mi wi̱i̱ wa gat nyaŋ mi yɔ̱a̱ŋ bɛ kɔn lun dhɔran kɔn ciɛ man nyɛ guɔli tin cuali ciɛ biɛ. Kuany lual thään mi da̱k kɛ jɛ a gaat cieŋ yɔl kɛn gaat guaŋ ciën a go̱r tɛ gat cieŋ kuek mi bi tet a la̱thin. Kɔ ci cieŋ bi ciök diaal kiɛ gaat dhol diaal ya tet yɛn woc thi̱n. A kɛn kua̱rkiɛn kɛ tëë ci nɛn. I̱ bi wä jal kɛ piny kɔɔr wut nɛ mɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Ku yɛn do̱ra tuɔɔc ku yɛn la thuc. Ci duɔlkun thiɛn yɛ rɔɔdɛ gua̱n ithi̱n kɛ ɣöö duɔlkun thiɛn nhɔk ɛ ɣöö ba ciöt ɛ cɔl. Cɛ mëëdan mi yiëë mëë cɛ kɔn wä la̱t kä Wa̱a̱ndi̱i̱ŋ ɛ jäl ɛ kɔɔr Kɔaŋ mi Yɔ̱a̱ŋ, Kɔaŋ mi Yɔ̱a̱ŋ. Yɛn ɛ wut ɛ cɔal ɛ ɣɔɔk dɔɔr col ɛ thank you ɣöö cia jiɛn kɔɔr ga̱a̱ni. Dhɔran a da̱k ɛ Gaaguaŋ kɛnɛ ɣa̱p Ciëŋ Yɔl, ɣa̱p Gaaguaŋ ɛ ci rɔ jek ɔ jäl kɔɔr ka ma kɛnɛ ɣa̱p Ciëŋ Yɔl ɛ ci rɔ jek ɔ ko̱ cikɛ Ciëŋ Yɔl diaal. Kä cikɛ Gaaguaŋ diaal. But ci nɛy go̱r tëë gat cieŋ kuek cäŋ ni mɔ ji̱n kärɔa mɔ ko̱ ci nɛy liŋ ni ji̱ ji̱n kärɔa. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Cië Man Nyɛ Guɔl i̱ thilɛ kɔn tuk kä Pibor cikɛ kɔn nɛy ti ji̱ cien ni. Mi dit i̱ thok ti ben cuɔt kä Kuany Lual Thɔɔni jiɛn ni kä Pibor bi Nathɛr ben däk. Cɛ dee gɔaa gat gua̱a̱r. Ɛn Nyɛ Kiɛ Riɛk Dhee Nyɛ Guɔl bi niɛ. Ɛn ciaal kɛ kɔn i̱ Cië Man Nyɛ Guɔli. Yɛn ji̱ gɔal mi yɔ̱a̱ŋ kɛ kɔn Cië Nyɛ Guɔl mi cak ya gat gɔal mi yɔ̱a̱ŋ kä mi ciɛ ji̱n gat gɔal mi yɔ̱a̱ŋ a ji̱n gat thok duël ciɛn luɔm kiɛ ciɛn bi niɛ tin kɔŋ. Bä ji̱ pa̱a̱ny. I will find you. Nathɛr mi ca jek i̱ ba däk ɛ kɛn gaat Ciëŋ Yɔl i̱ ti̱i̱ ti ci rɔɔdiɛn group ti. Ca ka̱ŋ ma kanɛ wä nyɔk ɛ gɔn kɔɔrɛ bɛ ɣa̱p Gaaguaŋ mi tɔt wä nyɔk ɛ no̱o̱ŋ. Ciɛn ɛ go̱o̱r tɛk gat cieŋ kuek bi te thi̱n. Ɛmɛn rɔ pɛk bä bi jal kä ruaadu. Ji̱n bi jal kä ruaadu kɔɔr dee bum. Thilɛ gat cieŋ kuek bi wä kɔɔru. Kɛ wec ca ja da̱k kɛ cäŋ däär in teny teny. Ro̱l in ci lia̱a̱dɛ thia̱k thia̱k in rɔm ga̱a̱n i̱ ki lɛny kɛ tetdiɛn. Go̱o̱r yɛn ɣöö bi ga̱a̱n Nathɛr i̱ ba rɔ̱diɛn näk kɛ rɔ̱diɛn. Cɛ bi ɣa̱a̱ pɛn. Kuoth dhɔaar ɛmɔ bɛ gaŋ. Bi ram ɛ riɛk dee wec jek ɛ lɛ jɛn kä yɛn gaat da̱a̱r rɛw. Ɛn cɛ thuɔ̱k kä yɛ. Ciɛ ɣän a lar yɛ dee ca lar cieŋ i̱. Ɛn ɣöö cieŋ ta̱a̱ piny kä Aprika dee cuɔ̱ŋ kɛ gat luaal lɛw kɛɛl kä ŋuɔ̱t ɛ cuɔ̱ŋ kɛ gat luaal lɛw kɛɛl ma wal. Kuɔth thilɛ kuɛ bi cieŋ kuɛ kɛ ya ba̱ny jɔɔt i̱ yɛ kuacɛ bä ruac kɛ jɛ. Bä mi luaŋ kɛ lat dhɔr ciɛ nyɛ lieth ɛnan bä lat. Kiɛ rol nɛni tin cɔal i̱ Gaa Jiök. Cɛ thuɔ̱k kä yɛ. Tëëkɛ dhol mi la dhol ciɛ läŋ. Gatdä cɛ kɔn duer. Kɛ ciɛ duɔ̱c kä bɔ kä ci duɔ̱c kä bat ciën cɛ kui̱c mi ji̱n. Kɛ ɣän tëë nɛy ti ŋuan i̱ yɛ go̱r kɛ bidio mi ci ruac kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ bidio dä nɔmɔ mi ci liŋ in cä lat kɛ kui̱ dɔ̱ra tuɔɔc. Kokɛ kɛn yɛn nɛy tin mat kɛ dɔ̱ra tuɔɔc. A ji̱ lar nɛmɛ Tun Tɔt. A ji̱n dhol ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ji̱n dhol ciɛn thiöör. Bi kuën ma tɔt ɛmɛ. Kɔn gaat Gaa Jiök. A ri kɔn cikɛ pay tuɔɔk. Dhɔran mɔ la däk ni kä jalap. Mi cɛ tuɔɔk cië läŋ cɛ ciɛ waŋ kɛɛc bi ben ba̱ny piny. Mi cɛ tuɔɔk cië waŋ kɛɛc cɛ ciɛ läŋ ba̱ny piny. A la riɛkdan ɛ kɛl. Tëë tuan mi la ga̱a̱c puɔ̱t a la kɛt. A jɛn i̱ ci nɛy pay maar kɛ gat lo̱ny mi ɛ ji̱ lo̱ny ɛ gat bi ciök. Kä mi ɛ bi ciök yɛ gat lo̱ny. Ɛ cakɛ rɔ nyɔɔp kɛɛl kɔ läŋ i̱ ca biɛl kɔ ŋic. Kɛ ɣöö di pi bo̱o̱r mi yiɛɛn ni yɛ kɛ dho̱l i̱ cië lo̱ny. Kä thilɛ nɛy thok juacä kɛ kɛ mäni mi cieŋ walɛ. The same thing ci nɛy ben thia̱k kɛ ciɛ lo̱ny ti tekä kä wär. Ni mëë ka̱n kä wär pal thilɛ nɛy thok juacä kɛ kɛ. Kɔn nɛy ti cɔl i̱ cieŋ kuäk. Mi ci wee wi̱i̱ kä ciɛ lo̱ny. Ni ciɛ lo̱ny la ciɛ läŋdä kɔŋ wee i̱ kɛ ciɛ waŋ kɛɛc. Ɛŋu a ciaŋ i̱ cieŋ ni kɛn. Kɛ ciɛ lo̱ny kɛn ciɛ waŋ kɛɛc ca rɔ̱diɛn mess up. Rɛy wi̱i̱ni kiɛn tekɛ thi̱n. Rɛy ciaŋädiɛn tekɛ thi̱n. Mi tëë riɛk mi ci ciɛ lo̱ny jek. La ni tin cual i̱ ciɛ mi cuk ŋa̱l jek kä ciɛ waŋ kɛɛc. Ciɛ rɛ mi tëëkɛ riɛk mi ci cieŋ kueth jek. Bɛ cieŋ yɔl wä jek kɛ thiek in thiek kä. Rɛy dhuaaran in te kɔn thi̱n. Ɛn kɛ dɔ̱ŋ ca rɔ̱dan bi jek cieŋ ɛ cä go̱r dee kɔn lat. But ciɛ bi lat kä media. Jɛn ɛn go̱r ɛ ɣöö bä nyɔk mi lat ɛ jɛ ji̱. Kɔn mëëdan wal dhɔaran wec in cɔal a Nathɛr. But kɔn te kɔn kɛ kua̱r da̱ŋ rɛw. Kɔn cieŋ kuek lɛ ni wä te kuäär amɛ private kɛ ɣöö kɔn te ni gekä. Mëëdan ɛ ruec pur buɔp. Kɛnɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Diɛw Ga̱a̱cä. Kɛ kua jiɛn tut, kua jiɛn tut ɛ wut cieŋ kuek mëë la ja ruecä ɛ ɣöö kɔn lɛ ni wä te gɔ̱ŋä. Kä dhɔra kɔn in tin cɔal i̱ cieŋ kuek di̱n kui̱ bunyä kɛ kui̱ thokdan. Ɛ jɛn ɛ la kua jiɛn ja ruec, ɛ jɛn ɛ ja kua jiɛn ja ruec kɛɛl kɛ ni pur kɛ bɛ thol bä kulɛ thol. Bɛ nööŋ kä Nathɛr. Kɔn dhɔran. Ɛ cieŋ kɔn ɛ Nathɛr. Wäl kɔn ɛ kuäärɛ. Kä dääk kɔn ɛ duŋdɛ mi ci bɛ rɛydɛ. Cieŋ ɛ pani mɛ ca ji̱k wun wä nɛnɛ Nathɛr i̱ ba wec i̱ cual i̱ mac wut i̱ ba ka̱m raar. Ca cieŋ yɔl kɛnɛ Gaa Gua̱a̱ŋ ca kä mat Gaa Jaak. Tëë ka̱m kɛ mac wut raar. Kɔn in cual i̱ Gaa Dhol. Kɛ yɛn ci läŋ canɛ duɔth kä kuany luath tha̱a̱n. Yɛn la dhɔran canɛ duɔth thin. Ɛn mɛ bä yi kuäär ruɔcni ti ji̱n ci bä raar ruac kɛ di̱n a ba ruac. Ci wä jiɛɛn kä ruacnikun yɛn ɛ di̱n a ba ruac ci ben kä ruacni ti ci rɔɔdiɛ lot kɛ ɣöö dee kɛ bä raar. Kam dak ɛ yɛ. Ɛn mɛ ruac ɛ ji̱ mɛ ɛn nyi nyal ciɛ läŋ. Gua̱a̱r dɔ̱ŋ ɛ wut ciɛ läŋ, maar dɔ̱ŋ ɛ wut ciɛ läŋ, maar ɛ nyi ciɛ läŋ. Kä nɛy ni cual i̱ ciɛ lo̱ny kɛn ciɛ buɔ̱p. Maar ɛ nyi ciɛ ŋuɔ̱n, pan ɛ wut ciɛ ŋuɔ̱n. Maar dɔ̱ŋ ɛ nyi ciɛ lo̱ny kä ji̱ gua̱l wi̱n nyaŋ kam böl lo̱ny. Piɛth rɛydun mɛmɛ ya ciɛkä. Mi tëëkɛ mi rom yɛ kam ciɛ waŋ kɛ kɛn ciɛ läŋ ciɛn dee nhɔk. Ji̱n ci käth kuany mi ci dee mi thilɛ mi dee ji̱ naŋ thi̱n. Te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö di min ciɛn bɛl i̱ yɛ. Yɛn in te ni dee wec tin kɛn te rɛɛk. Ci yɛn dee wec. Ci yɛn dee kumä. Kɛnɛ dee community ɛ cia kɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn ɛ kulɛ te riet ɛ wi̱i̱ lat cäŋ. Mi ruac ni ji̱n ci mɛ ruac ji̱ di̱n ɛ ba ruac di̱n ɛ ba ruac ji̱ wut dee ruac ni ku dee kɛ loc dee yɛn kä gua̱a̱l. Ala kamdun ciɛk ji̱n ci käth kuany. Ɛ ji̱ bä la nɛmɛ. Tëë riet i̱ ci lar ɛn ɣöö nɛn ɛ lo̱k ɛ kɛc ŋuth kɛ ɣöö gat ciɛ läŋ ɛ ciɛ waŋ kɛc. You wrong. Kɛc ŋuth. Ca kuany. Ciɛ wula kä ciɛ waŋ kɛc kä ca kuany kä Wulaŋ. Mi ci nɛy dee luäŋ kɛ lo̱k. Mi bëë raar kä kumɛ government ci nɛy dee luäŋ kɛ lo̱k, ɛ yɛn la nɛy ɛ lo̱k nɛy ci nɛy dee lo̱k. Kɛ ɣöö di Kɛc Ŋuth ciɛ kuäär Wulaŋ, ciɛ kuäär Nathɛr. For your information, bä kuëni kɛ thok Naath. Kɛc Ŋuth a kuäär Upper Nile kɛɛliw. Tɛɛt kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti cɔal i̱ Cɛyni kɛ kɔn gaat ki̱i̱t diaal. Kɛ ɣöö ji̱n ciɛ lar cieŋ yɛ ɣöö nɛnɛ. Tëë two thing ti cia lat i̱ yɛn lo̱k yɛn Kɛc Ŋuth kä lo̱k yɛn ɣöö nɛnɛ. Mɛn lo̱k yɛn a ɣöö ba Gatluak lɛ woc a Kɛc Ŋuth i̱ ɣöö gat ciɛ laŋ. Ciɛ thuɔ̱k. Kɛc Ŋuth ca kuɛny dhɔra kä Nathɛr kä ca kuany kä Wulaŋ. Kɛc Ŋuth derɛ jiɛɛn mi ɛ kuäär mi ca kuany derɛ wä ruac ni Upper Nile la ɣöö ruac ni nɛy diaal. Ɛn i̱ gua̱a̱r ro̱ŋ ɛ ɣöö dee pit thi̱n ɛ bi nyuuth thi̱n mi ciɛ go̱o̱r problem ni. Kɛc Ŋuth dee nyuur kä Maiwut, dee nyuur kä Luŋ Cuk. Derɛ wä nyuur rɛy cay, derɛ nyuur ni everywhere dee nyuur thi̱n. Mi kui̱c yɛ ba lat ikɛ thok Naath. Kɔn thilɛ nɛy power mi dee nɛy lo̱k ni Kɛc Ŋuth. Mi thil yɛn ɣöö nɛnɛ i̱ dhɔran kɔn in cual i̱ gaa jiök i̱ go̱o̱r kɛ jɛ bɛ te problem. Kɛ ɣöö ji̱n tëë ruac mi ci kuɛn. Ciɛ lar nɛnɛ mi ca Gatluak Lɛw ɛ woc. A bia nhɔk i̱ woc kɛ Gatluak Lɛw ɛ Kɛc Ŋuth ɛ kä kɔn i̱ canɛ bi ja̱l kɛɛl. Dhɔran ciɛ da̱a̱k piny ɛ ta̱ ci ni kui̱c ciɛ puɔ̱ny ni ɣän puɔ̱ny ni myself ŋa̱c jɛ. Kɛ yɛn kɛ ciɛ näri däŋ a information kun ciɛ waŋ kɛ kɛ ciɛ gua̱a̱r ŋa̱c ɛ nyin kiɛn. Ŋa̱c yɛn dhɔran ciɛ da̱a̱k. Kɔ ci Kɛc Ŋuth ti rɔɔdɛ moc kɛ nɛɛkɛ. Ti jälɛ kɛ kɛɛl kä ciɛ waŋ kɛ ti jälɛ kɛ kɛɛl kä ciɛ la. Cia rɔɔdun da̱a̱k mä dee nyi ni wi̱c ɛn tämɛ. Tëëkɛ dee nyi ciɛ läŋ di jäl kɛ jal yɛn kɛ dee nyi ciɛ waŋ kɛ jäl kɛ jal yɛn. Ɛ jɛn ɛn kulɛ riɛɛr kɛ ɣa̱c ɣöö duun in te yɛn thɛn kɛ ɣän ciɛ ɣän raan ɣa̱c ɣöö. But ɛn bä la̱ri kɛ thok Naath. Gatluak Lɛw ciɛ kuäär ciɛ la̱ŋ. Mi di̱i̱t bä ruac thi̱n. Kɛ ɣöö dhɔran ca da̱a̱k. Wulaŋ ɛ county. Nathɛr ɛ county. Nyuur yɛn kä county dun ciɛ mëë cia di thaa yɛn ciɛ läŋ i̱ bia riɛk ga̱a̱c Gatluak i̱ bia woc i̱ ko̱r ëëdan ken yɛn thok da liŋ thi̱n kɔn ciɛ waŋ kɛɛc. Mëë ca la̱t kä ruaadɛ kä yor kä ɣɔɔdɔr bä yor ɛ kumɛ piny. Ca Gatluak Lɛw jiök i̱ go̱o̱r ma ca wut ɛmɛ woc ɔ gua̱a̱k ka̱n raan i̱ jiäk thi̱n ɔ kɛn ciɛ läŋ ɛ go̱o̱r ram i̱ bä ɛk ala ciɛɛr päthän. Cuɛ raan kulɛ wä go̱o̱r kɛ ɣöö jakä ni jɛ kumä. Cɛ jiɛn i̱ wëë ruac i̱ kɛ ɣöö ciɛ läŋ i̱ kɛn i̱ ciɛ waŋ kɛɛc liŋ a gɔaa kɛ ji̱th muŋ gɔaa. Gatdä. Ji̱n thil i̱ ray ɛn ɣöö di ni ben puɔth kɔn i̱ cual i̱ ciɛ waŋ kɛɛc. I̱ mi cia Gatluak Lɛw ja wuɔc kɛ Kɛc Ŋuth i̱ canɛ bi ja̱l kɛɛl. Ji̱n ken yɛn liŋ a ɣöö tëë di̱t ya ket Ŋundɛŋ i̱ waŋ kɛc kɛnɛ la̱ŋ a pal a kuɛl wɛ a ɣil gɔal i̱ thilɛ mal. Lɛn in da̱a̱n duŋ canɛ jäl gööli mi lual mi ci nɛ ko̱o̱r rut kä ciɛ mandɔɔnädan. La ja lak ɣä kä män tämɛ gua̱a̱lä ni wur thi̱n tiɛɛdɛ kä kɛ wi̱cdä män tämɛ ruacɛ mɛ ta̱a̱ nyuurä. Ɛ ruac ɛ lat i̱ ta̱a̱r ɛ cieŋ ɛ nɛnɛ mi cia Gatluak Lɛw ja wuɔc kɛ banɛ däk piny. Lɛn in da̱a̱n ci ni yiɛn kɛ ciɛ läŋ kä ci ciɛ läŋ ɛ yiɛn kɛ ciɛ waŋ kɛ yiɛn kɔn ɛ la ɣöö canɛ rɔ car ni. Go̱o̱r yɛn ɛ go̱o̱r nɛ yɛ. Mëë cɛ cuɔl ɛ cuc kä yɛ cieŋ yɛ kä Nathɛr aŋa cɛ ben kä yɛ mɔ. Kɛ yɛn ciɛ läŋ ɛ tɛ joc wi̱i̱ ciɛ waŋ kɛ kɛ ciɛ waŋ kɛ joc wi̱i̱ ciɛ läŋ. Min dee yɛn inyuur yɛn wuni tin tɛɛr ko̱r bi raan kɔn jac ɣöö riet ɛmɛ ben raar thok dee di kɛ ji̱n wun mi ci wä ko̱r inyi mac duɔ̱c ci ji̱n gat. Kɛ ci riɛk ci yɛn nɛn kɛ waŋdu. Ciɛ waŋ kɛɛc kɛ tet cuɛ ciɛ läŋ kä ciɛ läŋ kɛ tet cuɛ ciɛ waŋ kɛɛc. Mi ci ram mi wut derɛ ŋa̱l a biɛ raa thok dee kɔn da̱a̱k. Min bä ji̱ ben naŋ. Ɛ bi ben in tɛr kɛ kuäär mi la kuäär mi ruacni ciɛ waŋ kɛɛc. Ciɛ lɛ ruacni kɔn diaal ɛ bi ɛ kulɛ lar inɛnɛ. Ɛ gal lual ɛ wä kuääran kɔn diaal. Ɛ kɔn ciɛ läŋ ci nɛ go̱o̱r. Mi cia wuc yɛn ciɛ waŋ kɛɛc ci nɛ bi jal kɛɛl kɛ yɛ. Te yɛn kɛ kuäärun i̱ cɔal iŋu mëë wuc yɛn Riɛk Ga̱a̱c kɛ jɛ. Ken i̱ ruac thi̱n. Riɛk Ga̱a̱c ɛ my uncle. Ɛ ker jiök ka̱a̱ŋ ɛn ɣöth nya̱a̱ŋ ka̱a̱ŋ. Is really my uncle. Kä cäŋ ni ɣän ciɛ dee wä rieth thi̱n cäŋ ɛ ŋuc ca rieth woc ɛ ko̱ ŋäc yɛn ma woc yɛn ɛ kä jɛ. Mëë cia man piny nööŋ cia kiɛ guärik. Ɛ Riɛk Ga̱a̱c bä känɛ lɛ tëë dhum dhum cɛ biɛt ni biɛtdɛ. Cɛ jiɛn cɛ duɔ̱pdɛ kuany. Tha̱a̱ŋ ja̱a̱n tɔ̱ carɛ kä yuɛth. Kɛ yɛn ci lɔ duɔth wurä jiäk Riɛk Ga̱a̱c gɔaa Riɛk Ga̱a̱c bia ku lɔ diɛl guec ni yɛn. But ji̱n min dee la̱r i̱ gatdä. Problem ni ca ka ma̱a̱t kɛ. Kɛc ŋuth ciɛ jɛ la kuäär ciɛ la̱ŋ. Ciɛ kuäärun yɛn ciɛ la̱ŋ. Kuäärun i̱ man piny. Man piny ɛ kɛn cia rɔ kɛn gat luaal lɛw tɔ. But kɔn ciɛ waŋ kɛɛc ci ni dee wi̱c jiɛn i̱ jiök ni ciɛ la̱ŋ i̱ wuɔc ɛ kuäärun. Mi cia woc i̱ canɛ bi jal kɛɛl ciɛ ruac i̱ ci kuäär is wrong. Kɛ video du jan jäl kä media. Puɔ̱nydɛ cä ciɛɛr a la ɣän myself. Jɛn a kuay lɛ duäc kä yak la wä yɔt kä ma dhol ciɛ yɔt mi te thin ɣän i̱ ciɛ ciɛɛr yɛ ŋa̱cni ɣöö ji̱n. Kɛ go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn a lat. But bä ku lat i̱ guamɛ ba liŋ a raan ciɛ läŋ mi dɔ̱diɛn mi tëëkɛ riet mi dɛr a lar. Kɔn muɔ̱cnɛ rɔ̱dan kɛ pith kɛ pith. Raan a la ŋäc i̱ guamɛ jɛ la gua̱a̱r dämɔ. Cuanɛ jaak go̱o̱nɛ banɛ ben in tɛr. Kä nyin ciënɛ. Ala duŋ ji̱ dhuaarɛ mi ɛ duundiɛn. Kɔn rom kɔn i̱ ko̱r. Rom kɔn i̱ niëëm i̱ cɔal i̱ ga̱a̱c jiök. Ca kɔn da̱a̱k kä kumɛ nyuur yɛn wi̱i̱dun kä Wulaŋ. Nyuur nɛ wi̱i̱da kä Nathɛr. But problem dan ɛ kɛl. Mi tëë mi näk yɛ ci nɛ yɛ dee pal yɛ. Mi tëë mi näk nɛy. Ci nɛy dee, ci yɛn dee pal nɛy. Ciɛ mëë cia ben kä Nathɛr yɛ li̱w thi̱n. Ŋuɔ̱t ɛmɛ cia wä kä Nyaaŋ cia wä li̱w kɛɛl. Mɛn ku jɛ lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ mi cia ka lualɛ woc. Ɛ cia bi nhɔk ɛ woc kɛ jɛ kɛc ŋuɔ̱t i̱ banɛ ja̱l gööl ŋu bi kulɛ kuany thi̱n mi wä kɔn däk piny. Kuɛ tëë riɛkdun yɛn ciɛ läŋ. Ciɛn te mɛn ja̱ŋ thiëëk ni yɛn kɛ jɛ a ku kɔn cop kä yɛ ba bia nyieny kɛ yɛ ba te bitdä. Ɛŋu la geenyɔ kä yɛ? A ku rɔɔd inyɔk kɛ raar kä Nathɛr ba kɛ nyieny kɛ jɛ kɔn kärɔa. Ɛŋu la geeny kä nɛy yɛ? Kɔn cuanɛ problem ni cuanɛ ka manɛ. Ala ka̱n ti̱ni kɔn kɛ gööl. Yɛn cuŋ yɛn kä Wulaŋ ala ji̱ ka̱n ti kä Wulaŋ. Kɔn cuŋ nɛy kä Nathɛr ala kuany kuany ni kun ti. Te kuany kɛ rɛy ko̱o̱r problem a ti ri. A go̱o̱r problem a mi go̱o̱r kɛ wä bi dhɔran da̱kä jɛ. Yɛn ka jiökä la ba jalɛ kɛ ɣɛn minikun kɛɛl kä ŋa̱cä jɛ yɛn ca yɛ nhɔk. Go̱o̱rkɛ jɛ dee dhɔran däk dee kuɔth mac. Dee kɔn nyieny kä rɔɔdan. Namɔ lath jɛ wi̱i̱dun. Ti ri ci gat ikɛ guan kɔɔr dee bum kɛ jɛn kɛc ŋuth kɛ ŋa kɛ watdä bärɛ. Ikɛ kuɔɔr yɛn mi cɔal i̱ wi̱i̱ yɛn mi a wä tɔ̱w gua̱a̱ ya ŋäcä. Cuarɛ ja̱ bɛ dhɔran bi nuŋ problem. Ruac ma dee kuëni gɔaa dɔ dhɔal mi liŋ yɛ. Agɔaa, agɔaa, liŋ agɔaa. A ji̱n gat ciɛ närädä. A ji̱n gat ciɛ ŋuan gan kä kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ gaat kɛ yɛ ti wuni ti ciɛ kɛ yɛ bä rɛy ko̱r ma duŋ tekɛ thi̱n. Dee kɛ wä ko̱r kɛ yɛ kɛ wuni ti di̱t. Ti ɛn ciɛ läŋ matdä kɛn kä nyin ŋuan. Cɛ lɛ la ɣöö i̱ te ŋut gaat kä kɛ ciɛ läŋ. Ta̱a̱ kɛ wuni ti di̱t. Ti ciɛn dee nhɔk. Ɛn ɣöö nɛnɛ dee kɛ ben te problem kɛ yi kɛn dee nhɔk dee ciɛn diɛn ben te problem kɛ ciɛn gua̱n kiɛn. Ba ruac in ci kuɛn a wrong. Cu rɔɔdu nyɔk kɛ loc thi̱n i̱ tëëkɛ mi di kuɛn kam ciɛ waŋ kɛ ji̱ kɛ wuɔc gal walɛw no. Gal walɛw a kuäärä. Ciɛ kuäär ciɛ la̱ŋ. Duŋ mi thiec ji̱ mëë woc yɛn wut ɛmɛ cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c ɛ commissioner ɛ ŋa̱t ɛ. Ɛ wal min diɛn jɛ cɔl ɔ ni. Mi thil yɛn ɣöö raan di kɔn nyuur bi rɔɔdu ja̱c ruac ɛmɛ latdä mɛ ta̱a̱ kɛ kuɛth cin ba ɣä thiec thi̱n. Riɛk Ga̱a̱c ɛŋa ɣee wocɛ? Kɔn ni te ni Kɔaŋ Col kä Makal cɛ lɛ la raan Kɔaŋ Col ni kä ŋa̱a̱di. Cu yɛn jiɛn cu yɛn ɛ wä woc thilɛ ram mi cia wä kuany ni. Bi na bɛ riɛr kɛ kɛc ŋuɔ̱th kui̱c nɛ gua bɛ kuäär naŋ thi̱n ɔ inɛnɛ mi cia wä lɛl ala ɣöö thurɛt cɛ gɔaa. Ji̱n a mi ci nɛ jiäk rɔal ni kɛ ɣöö kɛ kɔn family. Kɛ jɛn bul bek jiök kɛnɛ ken jiök. Mi ci nɛ jiäk tëë mi nuɛɛ nɛ yɛ di lueek ni nɛ rɛy problem ada. Pärɛ ɣöö mi ci nɛ yɛ jiäk tëë mi nuɛɛ ni yɛ dee ni yɛ lueek rɛy problem adu. Kɔn tëë kɛ ti dee kɔn kɛ mat kɛ ti ci kɔn kɛ dee mat. Ci na dee ben thurɛt gatdä. Bi na ben jiö mi cia gat lual ɛ woc ɛ banɛ jal go̱o̱li ruac ɛmɔ ɛ rɔɔŋ kä ji̱. Kä cu nɛ kuk ɣöö nɛnɛ i̱ tëë kɛc ŋuth mi lo̱k nɛ kuany kɛc ŋuth ciɛ kuäär a kɔn ci kuany luath thään kä ciɛ kuäär run yɛn ciɛ la. Kɛc ŋuth ɣä ma te yɛn kɛ buɔ̱m ɔ yɛn ciɛ gua̱n i̱ gaan kä ciɛ na̱a̱ri. Wɛ̈t tɛn i̱ ko̱r ɣä Makal kɛ dɔlɔr. Yɔ mi cia dɔlɔr juuc ɣä. Bia kɛc ŋuth naŋ ɣä Makal. Ɛ jɛn gua̱a̱m bia tɛɛr kɛ ji̱ kɛ cia ben tɛɛr kɛ kɔ. Kɔn ciɛ waŋ kɛ ti mi naŋ ni thi̱n. Ɛŋ mi duŋ tiit. Thilɛ mi naŋ ni kä kɛc ŋuth. Kɛc ŋuth ɛ raan ɣa̱c ɣöö tɛɛrɛ ni ko̱rɛ wëë ɣä Makal. Cɛ bi ben nyuuth ɣɔr ɣä kuany luath thɔn. Ciɛ jɛn gua̱a̱ kuany kɛ ji̱ thi̱n. Dee lat i̱ gɔaa tun tɔt. Ruac mi ciɛ ruac ɛmɔ a rɔɔdɛ cɛ nyɔk a luɔc kä ji̱. You wrong, ti käth ciɛ kuany. Kɔn guɛcnɛ ni nhiamdan kɔn gaa jiök ɛ ɣöö problem in canɛ pɛn thi̱n gɔaa ɛ ɣöö dee ciɛ läŋ jal kärɔ kiɛ dee ciɛ waŋ kɛ jal kärɔ. Ɛn i̱ guut thiëŋ ni ɣöö kɔn jal ni kɛɛl. Ko̱r yɛ gɛɛ dan ëë ci tuɔɔk dhɔran cɛ thuŋ ni däran. Thilɛ rat i̱ diɛn ci ben thi̱n. Cuarɛ bi ben kueny niɛn thiak thiak ɛ ti. Liak yɛ pa yɛn wä li̱w dɔɔr ciɛ li̱w ni kärɛw. Jalun kɛɛl gɔaa ni jɛn. Niɛn ji̱ buɔ̱n i̱ diaal tëë pa yɛn kɛ luɔc jɔk ɛ bikɛ thiak kɛɛl ma doth. Ɛ jalun kɛɛl yɛn ciɛ läŋ ɛ ciɛ ŋɛc. Mi cia jäl kɛɛl cɛ dee la̱t. Gatdä a la ruac mi jiääk la na däkä. Dee ji̱ jiök ruac mɔ ciɛ ruac mi gɔaa. Jɛ ruac jɛ go̱o̱rɛ ji̱ kɛ jɛ mëë jɛn ji̱n ni la ŋa̱ duɔ̱c kä kuɛ liŋ thokda. Ani ruac yɛ ci lat cɛ ŋiɛ rɔŋ. Nyin kun te ci lat kɛ kui̱ di̱n a ba ruac thil mi naŋ thi̱n. Wä di̱n a ba ruac yɛ wut. Dee yɛ rɔɔdu liŋ cia rɔ dee liŋ. Thil a duɔ̱ɔ̱r mi naŋ thi̱n. But ruac ɛmɛ ci bä lat ɛ bi na ben thurwɛt inɛnɛ mi ca Gatluak lɛ woc. You wrong. Gatluak lɛ wä kuära. Mi kɛ yɛn i̱ tin cia kɔk ɛ dɔra tuɔc. I̱ kɛ ɣöö jäl kɛ kɛɛl i̱ kɛnɛ kɛc ŋuth. Cɛ go̱r i̱ tim i̱ bi yɛ naŋ thi̱n. Pärɛ mɔ mëë liŋ yɛn ruacɛ kɛ duŋ kɛc ŋuth. Ɣän jiök ni na kɛc ŋuth na ci gak kɛ duundɛ kɛ kɛc ŋuth ciɛ kuäär ciɛ läŋ ciɛ kuäär ciɛ waŋ kɛc. A kuäär a Upper Nile kɛɛliw. Jɛn ɛ liŋ i̱ latdä. Ɣän bä ruacni kä cikɛ bär kɛ ɣöö mɛ naan ɣän latdä yɛ ciɛk. But ti diaal ɛ ti la ŋa̱t kä ben ja bär kɛ. Mɛn dɔ̱diɛn bä ku guɔk tämɛ. Ala ciek ɛmɛ ma cual i̱ col thiɛp ɛ dɔ̱ŋ bi guut video dä jɔk. Pan duth bul nɛnɛ tëë kɔaŋ col i̱ ca näk. I think information du is a fake. Kaŋ col ja ni dhɔrɛ ken kɔn a pen i̱ jɛn. Kɛn tëë diaal dee lat kɛ. Kɛn li̱w kaŋ col ja̱a̱ŋ dhɔrɛ ka̱n kɔn tok ni jɛ ba kidnap ba bi kulɛ pak ni jɛ. But go̱o̱rɛ jɛ ci ɛ maar nyinkun la yɛn ŋa lat la bɛ tha duɔ̱ɔ̱rä kɔn ɛ go̱o̱rɛ. Kɔn a gatdu cieŋ jiɛkɛ. Ci ja yiäk la tëë kä ji̱ la gatdu. Kaŋ mɔ cɛ wiɛ kɔrɛ cɛ lɔcdä rɛ̈ɛ̈n mëë da̱ŋ na thɛr. But ciɛn ɛ guic ɣöö dee li̱w. Kaŋ col jan thi̱n. Tin diaal in kɔn lat kɛ ken kɔn a pen mani in thur bil nan gua wa nun thi̱n ɔ ca bar is the pig. Ɛ ɣɛy ɣaa in ci ɣɔw däk. Thilɛ riɛk in kɔaŋ col ja̱a̱n dhɔrɛ. Min dɔ̱diɛn ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kɔaŋ bä käpdɛ ci easy. Puɔ̱nydɛ guurä ni cuɔl thɔŋ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kɔaŋ defense minister. Ɛ second defense minister. Ɛ jɛn in diɛ lar yɛ luɔcɛ ni yɛ ji̱ gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ nya thiep i̱ ko̱ pan ci lɔcdu tɛth ɛlɔ̱ŋ. Gaat dhɔaar a cikɛ thuɔ̱k. Kɛn te kɛl kɛɛl in kɔn ciekni min cikɛ wä nyuur kui̱ kumɛ nɛmɛ bɛ dhiel i̱ thuɔ̱k ɛ bi na nyuur. Ɛn tëë riet mi la lar ɛ la ja lar ɛ ni ɛn dhɔran kärɔɔda la yieth kɔn banɛ yieth ɛ bi na rɔɔdiɛn näk. Jɛn ku la tëë ɣöö nɛnɛ i̱ ba gat ɛmɔ ba kɔ wec. Gaat dhɔaar a diaal in kɔn cieŋ mi la gak ɛ kɛ ciɛn kɛ nhɔk. I̱ dee kɛ li̱w. Ci kɛn dhɔr a däk pa̱ny. Ba la ɛ lar ni rɛy ko̱r ëëdan i̱ gat i̱ cien i̱ go̱r bikɛ li̱w nhɔaani ɣöö bä rɔ jiäk kɛ kɛ bä ruac kɛ kɛ. Kuɛ ka̱n i̱ kä Gatwec May, Gatwec Gatkuɔth, puɔ̱ny nɛn kɔn col kun puɔc. Ka̱n mi lam mi gua̱ndɔ ŋi̱i̱c kɛ li̱w nɔ. Ko nɛy diaal ka̱n thi̱n mi la tëk ji̱ ciën ni thuk duël tin kɔ̱ŋ ba kulɛ ben nhɔk nɛnɛ tëk ji̱ ciën ni thuk duël tin kɔ̱ŋ ni bi li̱w nɔ ciɛ bi tuɔɔk. Gaat kɔ tin kɔ̱ŋ thil mi bikɛ näk. Tëë mi bi kɛn lät kä nɛy ti ti jäl kɛ kɛ kɛɛl ti mi cieŋ thil mi lät kɛn kɛ nɛy täämɛ bi kɛn nɛy ti bi kɛn kɛ lät kä duɔɔr ti jäl kɛ kɛ kɛɛl. Gat dhuaara ca gatda mi ca yio̱o̱k kɛ dɛn Riɛk Macar. Kä Pagak ni gat mɔ jiɛn kä Australia. Mëë ca kidnap Riɛk Macar cɛ wä yiɛn gua̱a̱m i̱ car. Mi ci kɔaŋ te thi̱n, ci Gatwec May te thi̱n, ci Gatwec Gatkuɔth te thi̱n, cɛ dee te tëëk ɛn ta̱a̱. Dhol ma pal ni ciöt ruec mi ciɛ dhol ciɛ mi nyal kä dhol ciɛ nya thol. Mi thilɛ Gatwec Gatkuɔth, mi thilɛ kun puɔc, mi thilɛ Gatwec May, mi thilɛ kɔaŋ col cɛ dee ŋot tëëk ɛn täämɛ ya to wut mɛ cɔal Riɛk Macar. Ciɛ ŋua̱r Riɛk Macar ja̱a̱ŋ i̱ Jubɛ kä lɛ yɛn a lar nɛnɛ gaatkɔ. Ca ti buɔ̱m buɔ̱m ca kɛ lat ɛ gaatkun wi̱i̱dun. Ti ca leny tin ca lät kä ni yɛ gaatkɔ. Kä yɛn yɛ gaatkun tëk ciɛ man pa yɛn cuɔth ni min di̱i̱t inan piny kuäth yɛn a kɛ jɛ. Kä duth yɛn bul dee kɔaŋ col li̱w, kɔaŋ col yɛ bi li̱w. Gaatkɔ tɔrɔ thil mi bikɛ guäär ci kɛn däk dhɔr a puc. Bat bi ruacni kɛn kɛ Kuoth thil la ram mi bikɛ näk. Ɛ jɛn. You guys, for your information, kɔaŋ col ja̱a̱n thi̱n. Ken kɔn tuɔɔk ni jɛn. Ɛn go̱o̱c cɛ happen. Bikɛ tɛtɛɛkä. Jɛn diɛ lar yɛ ŋa̱c jɛ ca liɛŋ ni bi nhɔk ni diaal bala gua̱cä ni ti ŋuan. Ko lia̱a̱ cɛ gɔaa gɔaa ni ɣöö gak yɛn raan bia rɔ pith. Gaat kɔ ɣöö tekɛ tɛkɛ ɛ very important. Dhɔra yɛ thi di̱t. A kɛn ku gua̱a̱k gaat ni tëë wal tëë ci wee wee a kɛn ku wal guäl tɔ. Tëë mi dee kɛn a lät kɛn ɛ kɔ kɔaŋ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn lät ikä. Cieŋ lɛn ɛ dueeri jiäk bɛ la̱t ɛ walɛ. Waŋ ni lɔcdɛ kɔ pen jɛ dhɔriɛn. A jɛn a dee lar yɛ. Gaat kɔ tin cɔal gaat na thɛ diaal thilɛ gat i̱ ɣeet mi go̱o̱r rɔ dee li̱w. Cɛn a nhɔk. A raan ci bul ben a duth kɛ ɣöö gat dhɔaar in dɔŋ i̱ li̱w. No. Gatdun mi jiäk ɛ tëëkɛ mi dee lat ɛ gat mi jiäk tomorrow. Gaat kɔ tin kɔn ɛ kä cuŋ i̱ yɔ ci raan duel lat bi ni ɛ latdɛ ciɛ mɛ la ruacɛ kɛ gat di kuɛ kan kä lam bo̱o̱th lam bo̱o̱th ɛ gua̱ndɛn gan kä gat ɣöth mac ba gua̱ndɛn gan kä ka la gak ɛ kɛ ni ɛ gat di. Kä tomorrow ba wi̱c nyuur ba ruac lɛ ji̱ cieŋ. The same thing kɛ kɔŋni kun puɔ̱nyni la ruacɛ kɛ kɛn diaal kä gat di. But cieŋ kɛ guic lia̱a̱. Kɛ ti mi luäŋ kɛn ɛ läni. A lɔc na thia tɛth kɛ riɛk mɛ ci tuɔɔk dhɔaar kɔn ji̱ Nathɛr. Gaat kɛ ti te rɛc ɔ bi kɛn gua̱a̱k ga̱a̱n ni kiɛn tëë kɔn tëë cɛ ben thuɔɔk kɔn Riɛk Macar bi kɛn kɛ gua̱l. Thil mi bikɛ näk. Täämɛ bä video dä bä gäk. Dɔ̱ŋ thilɛ ram go̱o̱r ɣöö bi bä riet thi̱n. Kɛ ɣöö mi tëë ram go̱o̱rɛ ciɛ cɛ ŋäc jäkä prɛɛr ɔ kuɛn wän. But in tɛmɛ bä thuɔ̱k ruac. Kɛ ɣöö ya wäär wä ba lät dan yi like ki̱th ci ni bä yɛ la waŋ kuay mɛ näk yɛ like. Tɛm bia tɛm mal. Yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal i̱ ciɛ ben guic gua̱a̱mɛ ti. Mal Kuɔth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ca lap ɛ bär. Ɛn i̱ bia tɛm mal. Bye bye. You have a good night and you have a good morning kä Africa. Video dee nɛ mɛ ciarɛ jɛ a cup ni kä ka̱ŋ makan. Ka̱ŋ yɛn ɛ dɔ̱r a tuɔɔc ŋa̱cɛ jɛ jalɛ kɛ kuɔ̱r kɔ bikɛ luny ni. Kɔn gaa jiök tin cɔal i̱ gaa jiök kɛ gaa gua̱a̱ŋ. Kɔ ciarɛ nyuɔ̱n ni. Ani ɛ jɛn jalɛ gua̱n ikun in jäl yɛn thi̱n. Mal Kuɔth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ani ɛ jɛn bye bye.